โหลดเทสหนึ่งสองเช็คหนึ่งสอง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 โหลดเทสหนึ่งสองเห็นนะครับเดี๋ยวจะทางล่ามพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวผมอาจจะขอเริ่มเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงก่อนเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอหูฟังให้กับทางท่านต่างประเทศที่มานะครับ Okay, so good morning, um, friends and guests and colleagues. Welcome to the 12th International Conference organized by the Office of Public Sector Development Commission. OPDC in Thailand has been in charge and responsible for public sector reforms in Thailand since its inception in the early 2000s. And this international conference has been organized for the past 12 years to highlight the collaborations,
not only among the ASEAN member states, but also international agency and international organization abroad, such as World Bank, OECD, or Korean Research Institute, and so on, right? And for this year, the theme is embarking on transformative changes for a better future, enabling public service delivery through customer experience. I think that a lot of public sector reforms has been focusing on transparency, good governance, accountability, but at the same time, we also have to refocusing ourselves on service delivery and service quality. I think we learned from COVID 2019 that during the emergency crisis, delivery of public services has been a big problem and challenges for all. And I think this is the reason why OPDC look at these issues and would like to highlight this year theme among the collaborations with different agency in Thailand and abroad in regard to the one-stop service, in regard to the customer experience, and making sure that citizen or business operator alike can see the improvement in public services, which is nowadays become more digitized. And we can see directly between what we receive as a citizen from using public services compared with the private sector. Because of digitization of among the different services, we can compare directly, even though they're not in direct competition. So it put a lot of pressure on the public sector to modernize and improve services, because we can no longer say, well, it has to be face-to-face, because people now demand, for example, paying taxes in Thailand, then the people demand that we can pay taxes through online. And then we can compare the service with what we experience with the private sector. And I think this is what the theme for today, for the next 2 days. Before we continue, I would like to invite Mr. Natha Pachayut. He is a senior advisor of Office of Public Sector Development Commission Thailand, to give the opening remarks. So please give us a hand and welcome Mr. Natha Pachayut. Distinguished participants, colleagues, ladies and gentlemen. Welcome to the 12th conference, ASEAN Plus 9. This is the 12th year, and I welcome you all, and your attendance is highly appreciated. I will now revert to Thai for the benefit of most of the participants, and I hope that the headphones are being distributed as we speak, so you can have spontaneous translation as I and อาจารย์ทูทอง talk. สวัสดีครับท่านผู้เข้าร่วมทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณนะฮะวันนี้ที่ได้สละเวลามาเข้าร่วมกับเรานะครับนี่เป็นปีที่12แล้วนะฮะที่มาพูดคุยกันนะครับในเวทีนี้นะฮะอาจารย์ก้องกิติก็ได้เกริ่นไปแล้วนะครับว่าเวทีนี้ก็เป็นเวทีที่แลกเปลี่ยนกันนะครับประสบการณ์ระหว่างประเทศไทยและประเทศเพื่อนบ้านระหว่างหน่วยงานภาครัฐนะครับแล้วก็องค์กรระหว่างประเทศต่างๆนะครับซึ่งมีทั้งประเทศอาเซียนเองนะครับแล้วก็มีทั้งประเทศอื่นๆที่เกี่ยวข้องเราถึงใช้คำว่าอาเซียนบวก9นะครับทีนี้ตั้งแต่ปีแรกๆเลยเนี่ยเราคุยกันเรื่องอะไรนะครับปีแรกๆเลยเราคุยกันเรื่อง NPM New Public Management นะครับซึ่งทุกวันนี้มันก็ดูเชยไปแล้วนะครับแต่New Public Management มันคืออะไรจริงๆมันก็คือการยกระดับการให้บริการภาครัฐให้มีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลมากขึ้นนะครับแต่มันก็เป็นหลักการกว้างๆนะต่อมานะครับพอปีถัดๆมาผมคิดว่าประเด็นสำคัญหรือโฟกัสเนี่ยมันก็แคบลงนะครับให้มันมีความเฉพาะเจาะมากขึ้นนะครับก็จะพูดกันไปถึงเรื่องธรรมาภิบาลนะครับ Good Governance นะครับพูดถึงเรื่อง Digital Government นะครับแล้วมาปีนี้นะฮะก็จะเห็นได้ว่าในเซสชันต่างๆเนี่ยเราจะมุ่งเน้นเรื่อง one stop service นะครับหรือการให้บริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวนะซึ่งเป็นความท้าทายของทุกประเทศในโลก
นะครับแม้แต่ประเทศที่ทำสำเร็จก็ตามนะครับแต่กว่าเขาจะเดินจากวันนั้นมาถึงวันที่เขาสำเร็จเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับแต่ว่ามาอาศัยความตั้งใจและความพยายามนะในบริบทของประเทศไทยนะครับวันนี้ผมคิดว่าเราจะได้ประโยชน์มากเพราะเราจะได้ยินจากประสบการณ์หลากหลายนะครับมาดูการบริการเบ็ดเสร็จณจุดเดียวเนี่ยจากหลายมุมมองนะครับจากประสบการณ์ของหลากหลายประเทศนะครับบางคนไปไกลกว่าเราบางคนยังตามเราไม่ทันซึ่งน่าจะมีน้อยนะไอ้ที่ตามเราไม่ทันเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยแนวคิดเรื่องเบ็ดเสร็จณจุดเดียวเนี่ยมันไม่ใช่ของใหม่นะครับมันไม่ใช่ของใหม่มันเกิดมานานแล้วแต่ก่อนจะเรียกว่าเบ็ดเสร็จณห้องเดียวหรือณตึกเดียวก็ได้นะเพราะบางประเทศเขาก็ทำกันง่ายๆนะครับเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับมานั่งในห้องเดียวนี่แหละบางทีไม่ใช่ห้องเลยชั้นหนึ่งนะครับเอาสารพัดกรมมานะฮะมานั่งไม่มีปัญหาเรื่องมอบอำนาจไม่มีปัญหาเรื่องเดินเอกสารเพราะคุณไปโต๊ะหนึ่งเสร็จคุณก็ไปโต๊ะสองโต๊ะสองเสร็จไปโต๊ะสาม and so on นะครับผมยกตัวอย่างกรณีประเทศไทยนะครับก็คือถ้าคุณจะทำร้านโชว์หวยนะร้านโชว์หวยนะครับ convenience store 17 ใบอนุญาตนะ12 กรมจำนวนกระทรวงที่ผมไม่แน่ใจที่แย่ไปกว่านั้นณวันเริ่มเนี่ยคุณไม่รู้ด้วยซ้ำคุณต้องใช้ใบอะไรบ้างนะเราอยากทำถูกกฎหมายเราอยากค้าขายถูกกฎหมายแต่ถามว่าคุณจะไปค้นที่ไหนโดยเฉพาะยุคก่อนมีอินเทอร์เน็ตเนี่ยหรือต่อให้ยุคนี้ที่มีแล้วเห็นไหมนี่แค่ตัวอย่างเดียวนะครับธุรกิจเดียวนะมีมหากาพย์อีกเยอะแยะเช่นโรงงานเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีวิวัฒนาการของ one stop service มีความต้องการของ one stop service เกิดขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะในปัจจุบันเนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามานะครับคนก็เลยพูดถึงเรื่องดิจิทัลกัฟเวอร์เมนต์พูดกันทั้งโลกนะครับไปเวทีที่UAE เขาก็ไปไกลแล้วดิจิทัลกัฟเวอร์เมนต์เขาไม่เลิกพูดแล้วเขาพูดกันว่าทำยังไงจะเอา AI มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในการบริหารจัดการภาครัฐนะฮะทีนี้พอเรามีเทคโนโลยีคนก็เอาเทคโนโลยีมาเมิร์รวมกับ one stop service เพราะเทคโนโลยีมันสามารถช่วยเราแก้ไขปัญหาได้นะครับทีนี้ผมก็มีความคาดหวังนะครับว่าเราจะสามารถทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นได้นะครับแต่ความท้าทายมันก็มีเยอะนะครับนี่ก็เป็นสาเหตุที่เราอยากแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับกับเพื่อนๆต่างชาติอาเซียนบวก9ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเปิดเผยข้อมูลนะครับรายใบอนุญาตบางทีคนรู้แล้วอยากได้ใบขับขี่ก็ไปกรมขนส่งนะแต่คุณอยากเปิดโรงแรมคุณต้องขอใบอะไรมั่งอยากเปิดร้านอาหารคุณต้องขอใบอะไรมั่งไม่รู้อันเนี้ยเอาก้าวแรกเลยจะone stop service เกิดได้คือต้องให้ข้อมูลประชาชนก่อนพอเขาทราบแล้วเสร็จถึงจะไปสู่ก้าวที่2คือขออนุญาตขอยังไงให้มันเบ็ดเสร็จที่เดียวนะครับความฝันของเรานะครับของกพรและสิ่งที่เรานำเสนอรัฐบาลก็คือล็อกอินครั้งเดียวนะล็อกอินครั้งเดียวพิสูจน์ยืนยันตัวตนครั้งเดียวอิเล็กทรอนิกส์ยื่นเอกสารครั้งเดียวนะครับแล้วมันก็หลังบ้านก็ไหลไปนะคุณไม่จำเป็นต้องรู้นะครับประชาชนผู้รับบริการนะไม่มีความจำเป็นต้องรู้เลยนะฮะว่ากว่าคุณจะได้ใบโชว์หวยมาเนี่ยหลังบ้านวิ่งกันกี่กลมแน่นอนถ้าเราสามารถปฏิรูปกระบวนการทำงานได้นะ process reengineering สำเร็จ60ขั้นตอนเหลือ30ขั้นตอนทุกอย่างมันก็ง่ายขึ้นครับมันก็เกิดการประหยัดให้กับหน่วยงานภาครัฐแต่พอจะแตะนู่นแตะนี่ท่านที่เป็นข้าราชการหรือหน่วยงานของรัฐก็รู้ว่าติดระเบียบไอ้นี่ทำไม่ได้ครับทำไม่ได้ค่ะนะครับวันนี้เราถึงได้เจอท่านอาจารย์ทองมานะครับเพราะท่านจะมาเล่าให้ฟังว่ามันทำได้นะครับแต่ก็ต้องมีการแก้ไขนะจริงๆเขาให้ผมพูด15นาทีแต่ผมว่าอาจารย์ทองท่านพูดสนุกกว่าผมเยอะนะครับก็เลยจะยกเวลาที่เหลือเนี่ยให้อาจารย์ท่านจะได้พูดเต็มที่นะครับแต่สิ่งที่เราพยายามผลักดันสิ่งที่เราทำงานร่วมกับหน่วยงานพันธมิตรหลายๆหน่วยก็คือเรื่องนี้แหละครับทำยังไงที่จะให้มันวิ่งหลังบ้านนะให้ประชาชนมีข้อมูลก่อนคุณจะทำอะไรมีข้อมูลว่าคุณต้องมีใบอะไรบ้างแล้วคุณยื่นครั้งเดียวอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อกี้นะครับหลังบ้านยุ่งยังไงไม่รู้อ่ะประชาชนไม่เป็นต้องรับรู้แต่ท้ายที่สุดแล้วใบมาในอีเมลนะสมบูรณ์แบบครบถ้วนทั้ง17ใบหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับโดยที่ท่านไม่ต้องออกจากสถานประกอบการหรือว่าไม่ต้องออกจากบ้านเลยนะครับนั่นก็คือความฝันของเรานะครับ
ซึ่งในประเทศไทยก็จะมีความท้าทายเพิ่มอีกนิดนึงตรงที่ว่าเราก็มีรัฐบาล3ระดับก็จะมีรัฐบาลกลาง central government นะครับมีภูมิภาคนะครับ provincial government นะครับแล้วก็มีท้องถิ่นก็คือ local administrative organizations ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่าง3อันนี้มันก็มีความยุ่งยากซับซ้อนในตัวมันเองนะครับอำนาจมันก็ถูกแบ่งไปกระจายไปนะครับทำอย่างไรที่เราจะใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์นะครับโดยเชื่อมทุกระดับเข้าเข้าด้วยกันนะครับให้ประชาชนได้รับความสะดวกสบายอย่างแท้จริงเราก็ทำมาหลายปีแต่ก็ยังเป็น work in progress มันก็ยังไม่เสร็จสักทีนะครับเพราะฉะนั้นผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการที่เราได้มาพบกันในวันนี้นะครับได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันระหว่างหน่วยงานภาครัฐของไทยเองและระหว่างเพื่อนๆอาเซียนหมวกเก้าของเรานะครับเราจะได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์องค์ความรู้นะครับนอกจากนั้นก็ยังจะได้เพื่อนนะครับสร้างเน็ตเวิร์กที่สามารถจะปรึกษาหารือขอความรู้ร่วมมือกันทำงานได้ต่อไปในอนาคตนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เราคาดหวังนะฮะจากการจัดโครงการนี้เพราะว่าเราจัดทุกปีนะครับเราก็หวังที่พวกท่านทุกคนเนี่ยจะสามารถคุยปรึกษาหารือแล้วทำงานร่วมกันได้นะครับผมก็ขอให้ท่านประชุม2 วันนี้อย่างประสบความสำเร็จได้ความรู้ได้เพื่อนได้ประสบการณ์ใหม่ๆขอบคุณมากครับสวัสดีครับ Okay, I think the next sessions is a photo sessions, and it will be organized by the team. But before we are arranging the podium for the photo sessions, again, I would like to highlight that for the OPDC perspective, I think the overall goal of public sector reform is to save time, save cost, and reduce the burden of the citizens. Okay, as long as we can save time and save cost for citizen and business operator alike, I think we are achieving what we set out to do นะครับอันนี้จริงๆแล้วหน่วยงานภาครัฐเนี่ยก็คือต้องการประหยัดค่าใช้จ่ายและประหยัดในเรื่องของเวลาให้กับประชาชนเพราะว่าเราลดอะไรอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องลดเวลาให้กับประชาชนนะครับอันนี้คือสิ่งที่คณะท่านนัฐถาก็พยายามจะกล่าวถึงนะครับก็เดี๋ยวโฟโต้เซสชันเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอถ่ายรูปใช่ไหมฮะนะครับเดี๋ยวขอเชิญแขกmay I invite our guests from ASEAN members to come to the podium and take the photo or everybody else คือทุกคนเลยครับนะฮะมาช่วยถ่ายรูปครับนะครับคือเราก็ I think some can on the podium some can be on the floor okay but please come and take photo together thank you everybody please นะทุกคนมาเลยครับทุกท่านเลยครับเชิญเลยครับ ด้วยนะครับ
Okay, the next sessions, we are honored to have Professor Dr. Tung Thong Chantrangsuk. He is advisor to the Prime Minister and chairperson of Regulatory Reform Committee for Ease of Doing Business. Okay. Please give a warm welcome to Dr. Tung Thong. Good morning, dear participants, and may I have your permission to deliver my speech this morning in Thai. Understand that for the participants from the ASEAN countries, you already have the simultaneous translation for your convenience already. สวัสดีครับก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการพบกันในวงสนทนาซึ่งผมเองไม่คุ้นเคยนักผมเรียนสารภาพก่อนกันแล้วกันว่าโดยพื้นฐานอาชีพผมเป็นนักกฎหมายฮะทำธุรกิจไม่เป็นนะฮะก็เป็นผู้ได้รับผลกระทบจากการประกอบธุรกิจนั่นแหละนะครับอยู่ในแวดวงกฎหมายมาโดยตลอดชีวิตเป็นกรรมการกฤษฎีกาในสายงานด้านกฎหมายการศึกษาอย่างนี้เป็นต้นอย่างไรก็ดีผมคิดว่าธรรมชาติของกฎหมายมันมีลักษณะร่วมกันอยู่บางอย่างบางประการข้อแรกที่มีคนบ่นกันมานานแล้วไม่ว่ากฎหมายด้านใดก็แล้วแต่จะเป็นกฎหมายด้านการค้ากฎหมายเรื่องของการประกอบธุรกิจหรือกฎหมายการศึกษาซึ่งผมทำมาแต่เดิมนั้นก็คือปริมาณกฎหมายมีมากเหลือเกินมากจนกระทั่งคนสับสนในการใช้งานนะกรรมการกฤษฎีกาเองซึ่งเป็นนักกฎหมายมืออาชีพก็ยังสงสัยเลยว่าเรามีกฎหมายเฟ้ออยู่หรือเปล่าในบ้านเรานะฮะเมื่อมีกฎหมายมีปริมาณมากแค่นั้นยังไม่สาแก่ใจฮะความเจ็บปวดยังมีเพิ่มอีกอย่างก็คือว่านอกจากมากแล้วยังเก่าด้วยหรือโบราณด้วยคือกระบวนการการแก้ไขกฎหมายนั้นล่าช้าเหลือเกินและยิ่งไปกว่านั้นซ้ำสามอีกนะฮะเมื่อกี้คือมีมากแล้วด้วยนะไม่มีการแก้ไขแล้วด้วยนะอันที่สามคือการปฏิบัติตามกฎหมายก็มีปัญหาอีกเยอะมันไม่ใช่เพียงแค่กฎหมายที่อยู่ในลักษณะที่เป็นพระราชบัญญัติหรือกฎหมายที่ผ่านสภาเท่านั้นเรามีลูกหรือกฎหมายอนุบัญญัติอีกเยอะแยะมากมายที่เป็นกฎกระทรวงเป็นประกาศฉบับเล็กประกาศฉบับน้อยมติคณะรัฐมนตรีหรือแนวปฏิบัติของกระทรวงทบวงกรมที่เกี่ยวข้องสิ่งเหล่านี้ผูกร้อยกันเป็นใยแมงมุมแล้วจับ นักธุรกิจไว้อยู่ในที่ซึ่งถูกตรึงอยู่กับที่ให้ขยับเขยื้อนยากมากเลยสิ่งเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์ที่เราพบเห็นหรือเราตระหนักดีว่ามีอยู่ทั่วไปผลที่ติดตามมาก็คือความยุ่งยากในการทำมาหากินของชาวบ้านทั้งหลายและผมคิดว่าสิ่งนี้เราคงต้องพูดกันอย่างเปิดอกตรงไปตรงมาคือเป็นช่องทางที่ทำให้เกิดการช่อราดบังหลวงหรือการคอร์รัปชันกันด้วยเพราะเหตุว่าถ้าคนอยากจะไปทางลัดอยากจะไปทางสะดวกหน่อยก็ต้องเสียค่าผ่านทางเป็นธรรมดาผมอย่างที่เรียนแล้วผมไม่ใช่นักธุรกิจโดยตรงเล่าจากประสบการณ์ที่ไม่เกี่ยวกับธุรกิจเลยสักเรื่องหนึ่งก็แล้วกันบ้านผมอยู่แถวๆลาดพร้าวมีที่ดินว่างเปล่าอยู่ติดกันแม่ซื้อไว้นานปีแล้วบัดนี้น้องชายผมต้องการจะปลูกบ้านเมื่อสักประมาณสัก3 ปีก่อนกฎหมายบ้านเราบอกว่าการปลูกสร้างนั้นต้องขออนุญาตจากกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นหน่วยปกครองส่วนท้องถิ่นนะเจตนาดีให้ในการออกกฎหมายบ้านจะได้มีความมั่นคงไม่ถล่มมาทลายมาทับศีรษะใครตายแต่กระบวนการในการที่จะไปขออนุญาตนะครับเราก็มีสถาปนิกผมก็จ้างสถาปนิกจ้างวิศวกรนี่ก็ผมจบจุฬานะมหาวิทยาลัยแถวๆเนี้ยอยู่แถวๆเนี้ยสถาปนิกวิศวกรก็แถวๆเดียวกันนะจุฬาทั้งนั้นอ่ะเชื่อว่าไม่ทำบ้านพังมาทับศีรษะผมอะไปยื่นใบอนุญาตตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนโดยมาตรฐานเนี่ยผมก็หวังว่าภายในสัก2 เดือนใบอนุญาตควรจะออกนะปรากฏว่าผมก็พฤศจิกาผ่านไปละผมอดทนคอยจนถึงเดือนพฤษภาคมคือผ่านไปประมาณสัก8 เดือนประมาณนั้นหรือ7 เดือนแล้วใบอนุญาตก็ยังไม่ออกนะ
อันนี้เรียนตามตรงอย่าไปบอกใครรู้เฉพาะพวกเราก็แล้วกันนะเพราะผมเป็นข้าราชการแก่แล้วพักพวกเพื่อนฝูงก็มีเป็นธรรมดาก็โทรไปบอกลูกศิษย์ก็แล้วกันที่เขาอยู่ในกรุงเทพมหานครนั่นแหละบอกช่วยตามใบอนุญาตให้พี่หน่อยก็ตามแล้วก็ได้มาแต่นี่มันไม่ใช่ทางปกติของมนุษย์ทั่วไปนะมนุษย์ปกติทั่วไปเขาต้องไปจ่ายสตังค์มันก็จะได้ความสะดวกขึ้นมาแหละนี่ยังดีนะเพราะว่าผลบ้านเฉยๆผมไม่ได้ไปกู้หนี้ยืมสินใครมาปลูกบ้านแต่ลองนึกดูว่าถ้าใครจะประกอบธุรกิจแล้วเขาต้องการจะสร้างตึกสร้างโรงแรมสร้างคอนโดสร้างอาคารพาณิชย์เขาจะมาคอย7 เดือนแบบผมไหมไม่ล่ะครับเขาก็พร้อมจะไปจ่ายสตังค์เพื่อได้รับความสะดวกในนามความสะดวกที่ว่านี้สิ่งเหล่านี้เป็นความเจ็บปวดของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในบ้านเราถามว่าเอาแล้วทู่ซีทนอยู่แบบนี้มาได้ยังไงก็ไม่มีใครอยากจะทนกับมันหรอกครับสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่พูดกันอยู่มีคณะกรรมการขึ้นมาหลายชุดในระยะเวลาที่ผ่านมาอย่างน้อยผมเห็นหรือสดับตรับฟังซึ่งได้รับความกรุณาได้รับข้อมูลมาทำงานต่อนะหนึ่งก็คือมีคณะกรรมการพัฒนากฎหมายเป็นกรรมการชุดย่อยชุดหนึ่งอยู่ในคณะกรรมการกฤษฎีกาก็กรรมการที่ว่านี้ก็ทำหน้าที่ในการที่จะลดทอนกฎหมายในระดับพระราชบัญญัติที่เป็นปัญหาเป็นอุปสรรคทำได้บ้างทำไม่ได้บ้างท่านก็พยายามทำเต็มที่แหละมีกรรมการอีกชุดหนึ่งเป็นกรรมการที่อยู่ในคณะกรรมการใหญ่ระดับชาติที่กรรมการปยปผมก็จำไม่ได้ชื่อย่อว่าอะไรก็รู้มันยาวมากเหลือเกินอ่ะแต่ว่าคนเขาเรียกชื่อกันโดยย่อภาษาปากทั่วไปว่ากรรมการที่ทำกิโยตินไม่ใช่ไปตัดหัวใครนะแต่ไปเฉือนกฎหมายที่มันไม่จำเป็นทิ้งซะบ้างกรรมการชุดที่ว่าเนี่ยนะฮะก็ประธานก็ไม่ใช่ใครอื่นรุ่นพี่ผมที่จุฬาแหละอาจารย์บวรศักดิ์อุวันโนท่านก็ขมีขมันทำความคิดความอ่านในเรื่องนี้ตั้งแท่นมานานพอสมควรอะแต่ทั้งหมดเนี่ยถามว่าเดินเร็วไหมได้ดั่งใจเราไหมก็ตอบว่ายังไม่ทันใจเราต้องขอประธานอนุญาตที่ต้องเล่าเรื่องราวปฏิบัติในภาคปฏิบัติคือว่าทั้งหมดเนี่ยจะเดินได้จริงเนี่ยรัฐบาลต้องเอาจริงผู้นำประเทศต้องใส่ใจในนโยบายเรื่องนี้ประสบการณ์ที่เราเรียนรู้จากตัวอย่างที่เราศึกษามาตัวอย่างเช่นประเทศเกาหลีเขาทำเรื่องนี้ได้ประสบผลสำเร็จเพราะรัฐบาลเอาจริงเอาจังมากเลยนะแต่ที่ผ่านมาเมื่อนักกฎหมายพูดด้วยความเคารพก็แปลว่าต่อไปจะไม่ค่อยเคารพเท่าไหร่ด้วยความเคารพอย่างสูงที่ผ่านมานั้นในทางระดับนโยบายผมไม่ต้องออกนามว่าใครละมันไม่ใช่เวลาจะมารื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บแต่ว่าที่ผ่านมาผมกล่าวโดยรวมก็แล้วกันว่ารัฐบาลยังไม่ได้มีทิศทางหรือมีความชัดเจนในการที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้อย่างเพียงพออาจจะเป็นด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่อย่างไรก็ดีเมื่อรัฐบาลชุดปัจจุบันเข้ามาทำหน้าที่ประมาณเดือนกันยายนนะครับผมเรียนได้ว่ากันยาขึ้นต้นตั้งไข่เป็นรัฐบาลนั้นภารกิจในเดือนแรกเดือนที่2นั้นคงวุ่นวายมากตามสมควรนะแต่อย่างไรก็ตามท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาติดต่อผมมาในเดือนที่2เดือนที่3ประมาณนั้นผมก็ถือว่าเป็นการให้ความสำคัญลำดับต้นสำหรับเรื่องนี้ตามสมควรเลยนะท่านก็มาคุยกับผมแต่ผมไปคุยกับท่านมาประมาณนั้นนะว่าท่านก็อยู่ในแวดวงธุรกิจมาช้านานท่านก็ย่อมรู้ดีว่ามันเป็นความเจ็บปวดของนักธุรกิจและการทำมาหากินของชาวบ้านทั้งหลายทำอย่างไรจึงจะลดความเจ็บปวดเหล่านี้หรือทำยังไงผ่าตัดสำคัญให้มันเลิกไปได้ในฐานะผู้มีวัยสูงผมก็เรียนท่านว่าถ้าจะยกเครื่องทั้งระบบผมอาจจะต้องสู้รบปรบมือกับกฎหมายประมาณสัก500 ฉบับถึงจะได้แล้วสู้กับ20 กระทรวงเลยนะไม่ใช่ของง่ายเลยครับที่จะทำสิ่งเหล่านั้นให้สำเร็จพร้อมๆกันสิ่งที่ผมตกลงและขออานัดจากท่านก็คือว่าผมขออนุญาตไปเลือกเรื่องได้ไหมครับเลือกบางเรื่องบางกลุ่มเรื่องที่คิดว่าทำแล้วทำน้อยแต่ได้มากทำน้อยแต่ว่าเป็นประเด็นสำคัญแล้วก็จะเป็นการขับเคลื่อนการแก้ปัญหาของประเทศได้แล้วก็ถ้ามีบางเรื่องที่ผมไม่ได้เลือกแต่ท่านเลือกท่านนายกเป็นคนเลือกท่านก็บอกผมได้นะผมไม่ได้ใหญ่กว่านายกรัฐมนตรีนะกรรมการผมก็เป็นอย่างนี้แหละท่านก็ตกลงว่าอาจารย์ก็ไปเซตกลุ่มมาก็แล้วกันว่าอาจารย์จะเลือกทำเรื่องไหนแล้วก็ถ้าบางเรื่องผมเห็นมีความสำคัญผมจะฝากอาจารย์ทำนะ
ในการพบกันคราวแรกนั้นผมก็ขอ blessing จากท่านด้วยว่าท่านต้องเป็นคนฟันในทางนโยบายนะเวลาที่มีปัญหาช่วยชี้ขาดด้วยท่านบอกว่าได้เลยรับปากว่าจะทำเช่นว่านั้นผมก็มาฟอร์มกรรมการขึ้นต้นนี้ก็น่าสนใจฮะการฟอร์มกรรมการอยากจะเล่าเบื้องหลังการถ่ายทำโดยมากกรรมการประเทศไทยนะฮะตั้งผู้แทนกระทรวงทบวงกรมจะแก้กฎหมายก็ตั้งผู้แทนกระทรวงทบวงกรมทุกกระทรวงและทุกกรมผมพบว่าจากประสบการณ์ผมนั้นการมีผู้แทนกระทรวงทบวงกรมอยู่ในกรรมการที่จะทำการแก้กฎหมายนั้นไม่สามารถจะทำอะไรได้เลยเพราะทุกคนจะรักษาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองไว้กรรมการที่ผมเสนอชื่อให้รัฐมนตรีลงนามแต่งตั้งนั้นจึงไม่ได้ผูกพันอยู่กับกระทรวงทบวงกรมแต่ผมเชิญนักธุรกิจเชิญคนที่มีความรู้ความสันทัดชัดเจนในแต่ละเรื่องมีสภาอุตสาหกรรมมีหอการค้ามีผู้แทนอยู่ในที่นั้นมีทนายความใหญ่ซึ่งไม่ได้มีผลประโยชน์ในทางความเป็นทนายเพราะเวลานี้ก็รีไทร์แล้วแต่มีประสบการณ์ครูบาอาจารย์ที่เคยทำงานในเรื่องกิโยตินกฎหมายเนี่ยเหล่าเนี่ยแต่ทำไม่สำเร็จมีความแค้นอยู่ในใจขอเชิญมาล้างแค้นกันที่นี่เถิดผมก็ไปจัดองค์ประกอบเหล่านี้ขึ้นมาแล้วก็นำกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีได้กรุณาลงนามเราเริ่มทำงานมาตั้งแต่ประมาณสักเดือนธันวาประมาณนั้นนะว่าตั้งกรรมการเสร็จก็จะฟอร์มกรรมการได้ก็ประมาณสักพฤศจิกาธันวาละนะมาถึงปัจจุบันนี้ก็ประมาณ4 เดือนแล้วล่ะวิธีทำงานก็เราประชุมการแล้วก็มีการแบ่งคณะทำงานออกไปเป็น4 ชุดย่อยด้วยกันผมอยากจะเล่าเป็นการฉายหนังตัวอย่างนะว่าเดี๋ยวเล่าว่า4 ชุดย่อยนั้นทำอะไรบ้างแต่เรื่องก็คือว่ากับ4 ชุดย่อยนั้นก็ไปทำการบ้านมาว่าจะขยับขยื่นยังไงบ้างเสนอว่าจะแก้กฎหมายเสนอว่าต้องมีมติคณะรัฐมนตรีอย่างนั้นอย่างนี้แล้วประมาณทุก45 วันเราก็มีการขมวดเข้ามาในกรรมการรวมกันแล้วผมก็นำกันบ้านไปส่งให้ท่านนายกรัฐมนตรีจากวันที่เราเริ่มทำงานนั้นผมมีโอกาสได้ส่งกันบ้านกับท่านรัฐมนตรีมาแล้ว2 ครั้งนะครับก็ถือว่าสำหรับความยุ่งยากของประเทศไทยซึ่งมันซับซ้อนซ่อนเงื่อนได้พูดเรื่องนี้กันระหว่างผมกับท่านนายกทุก45 วันผมถือว่าไม่เลวเลยทีเดียวนะสำหรับการส่งกันบ้านในส่วนนี้เรื่องหนังตัวอย่างที่ผมจะขออนุญาตเรียนว่าแล้วผมเลือกทำ4 เรื่องที่ว่าไม่ใช่ผมเลือกเองโดยอัตโนมัตินะผมเลือกทำโดยมีคนมาช่วยกันคิดช่วยกันทำและการคิดการทำที่ว่าเนี่ยไม่ได้คิดกันเองแต่เฉพาะในหมู่กรรมการหรือผู้แทนกระทรวงทบวงกรมซึ่งเราอาจจะได้รับฟังด้วยขออนุญาตเรียนให้ที่ประชุมนี้ทราบและหวังว่าท่านจะมีโอกาสได้พบกับผมด้วยนะคือหอการค้าทั้งหลายผู้ที่ประกอบธุรกิจทั้งหลายนั้นมีผู้แทนนะก็ได้ส่งคนมาพบเรามีโอกาสที่เราไปพบกับท่านทั้งหลายมีการพูดคุยกันบางเรื่องผมไม่เคยทราบมาก่อนหรืออาจจะทราบมาแต่เราบัดนี้ก็มีความเข้มข้นมากขึ้นผมขออนุญาตเรียนว่าย้อนกลับไปที่กรรมการสัก4 ชุดว่าเราเลือกทำเรื่องอะไรบ้างชุดที่1นั้นเรารู้เรื่องกฎหมายการเข้าเมืองและการอนุญาตให้คนต่างด้าวต่างชาติเข้ามาทำงานในบ้านเราต้องยอมรับนะครับว่าข้อจำกัดของเมืองไทยเวลาเนี้ยเรามีประเด็นที่เป็นข้อเท็จจริงอยู่2-3 อย่างที่1ก็คือว่าสังคมเราเป็นสังคมผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับแรงงานของเราที่เป็นแรงงานในตลาดแรงงานมีจำนวนน้อยลงนะเราจำเป็นที่จะต้องการแรงงานจากประเทศเพื่อนบ้านและไกลกว่าประเทศเพื่อนบ้านด้วยซ้ำไปแรงงานที่ว่านี้พูดภาษาฝรั่งก็อาจจะมีทั้ง white collar และ blue collar ความเชี่ยวชาญในเรื่องการทำมาหากินบางอย่างเทคโนโลยีบางอย่างนั้นเรามีข้อจำกัดของเราอยู่นะสิ่งเหล่านี้กติกาที่เคยประกาศใช้หรือด้วยวิธีคิดเมื่อหลาย10 ปีก่อนมันอาจจะไม่เหมาะสมสำหรับการรับกับข้อเท็จจริงในปัจจุบันนี้แหละผมยังไปประชุมอยู่ที่ศูนย์ราชการอยู่บ่อยๆไปประชุมนู่นประชุมนี่นะที่ตรงถนนแจ้งวัฒนะไม่ว่าไปเวลาใดก็จะเห็นคนจำนวนพันเข้าแถวคอยอยู่ที่อาคารศูนย์ราชการอาคารบีมาทำอะไรก็ไม่รู้แต่เกี่ยวกับการตรวจคนเข้าเมืองนี่แหละนักธุรกิจท่านหนึ่งเคยไปร้องข้อเท็จจริงบอกว่าถ้าคนหนึ่งมีบริษัทแล้วมีแรงงานอยู่200 คนเป็นแรงงานต่างด้าวต้องไปตม.ที่ว่านั้นน่ะ
1 วันไม่เสร็จต้อง2 วันตกลงเขาเสียแรงงานเข้าไป400 วันทำงานเพราะ200 คนคูณ2นะนี่ยังไม่นับรีบแล้วมันมีราคาค่าใช้จ่ายที่มันหายไปตรงนี้นะเท่าไหร่ยังไม่พูดถึงความยุ่งยากซับซ้อนและโอกาสในการที่ต้องจ่ายเงินเบี้ยใบ้รายทางอีกมากสิ่งเหล่านี้มีกรรมการชุดหนึ่งที่เรากำลังพิจารณาเสนออยู่นะครับก็จะปรับปรุงยกตัวอย่างเช่นวิธีการที่เรากำลังคิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะคือแทนที่ขนคนงานทั้งหมดไปทำอย่างไรหนอกฎกติกาของเราเปลี่ยนให้นายจ้างเป็นผู้รับผิดชอบรับรองได้ไหมแล้วก็มีบัญชีรายชื่อไปมีความถูกต้องแม่นยำมีอะไรที่มันสามารถทำให้มันออนไลน์ได้ไหมแทนทุกคนต้องไปเข้าแถวอยู่ตรงนั้นสำหรับผู้ที่เป็นนักธุรกิจเนี่ยถ้าเป็น white collar ผมคิดว่ามันควรจะมีกติกาซึ่งเอื้อต่อการทำมาหากินของเขาการที่ต้องวิ่งออกไปนอกประเทศทุกรอบเวลาวงรอบเท่านั้นเท่านี้เพื่อจะทำเอกสารแล้วเข้ามาใหม่สิ่งเหล่านี้ต้องแก้ไขให้ได้สัดส่วนจำนวนคนทำงานที่เดิมต้องกำหนดว่าคนต่างด้าวจ้างคนต่างด้าว1ต้องจ้างคนไทย4ด้วยความมุ่งหวังจะคุ้มครองแรงงานไทยในอดีตกติกาแบบนี้เป็น one size fit all คือใช้ทั้งหมดทุกกติกาบางธุรกิจบางกิจการคนไทยหาไม่ได้เลยแล้วเอาสัดส่วนที่ว่าเนี่ยสุดท้ายแล้วไม่มีใครทำอะไรได้ติดกับกติกาเหล่านี้นี่เป็นข้อรายงานที่เราเสนอนะฮะบางเรื่องได้เสนอให้มีมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องบางเรื่องเสนอให้แก้กฎกระทรวงส่งกันบ้านไปแล้วเราต้องตามกันบ้านของเราต่อไปนี่คือกลุ่มเรื่องที่เป็นเรื่องของการเข้าเมืองการประกอบธุรกิจของคนต่างด้าวนี่เราให้ความสำคัญเราคิดว่าคนที่อยู่ในวงจรตรงนี้เป็นเรือนแสนแน่ๆแล้วมันจะขับเคลื่อนการประกอบอาชีพต่างๆในบ้านเรากลุ่มที่สองเป็นเรื่องใบอนุญาตทั้งปวงเมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาก็พูดถึงเรื่องใบอนุญาตไปแล้วนะฮะมันสารพัดใบจริงๆนะชีวิตบ้านเราเนี่ยนะฮะเรามีความเน้นเฉพาะที่ขออนุญาตหยิบมาดูสัก3 เรื่อง1คือโรงแรม2ธุรกิจร้านอาหาร3ก็คือเรื่องของการถ่ายภาพยนตร์หรือถ่ายหนังหลายท่านอาจจะน้อยใจนะว่าทำไมไม่พูดถึงเรื่องของท่านบ้างไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะว่าข้อต่อไปเอา3 เรื่องนี้ให้รอดชีวิตก่อนเถิดนะ3 เรื่องที่ว่านี้ผมคิดว่าสอดคล้องกันกับเรื่อง Ignite Thailand ที่ท่านรัฐมนตรีประกาศไปแล้วว่ามันจะเป็นจุดขับเคลื่อนให้เราเดินต่อไปข้างหน้านะนักท่องเที่ยวของเราเวลานี้ผมก็ตื่นเต้นตกใจนะว่ากรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่มีคนมาท่องเที่ยวมากที่สุดในโลกเลยซ้ำไปเมื่อเทียบจำนวนกับประเทศอื่นใน1 รอบปีนั้นคนมาเขาไม่ได้อยู่บ้านผมนะเขาอยู่โรงแรมเขาไม่ได้กินข้าวบ้านผมเขาไปอยู่ในร้านอาหารนะแล้วก็เวลาเขามาบางทีเขามาเนี่ยเขาไม่ใช่ทำไมเขามาหนังลอสอะไรกับไม่รู้ที่เมืองจีนเคยมาถ่ายหนหนึ่งนะชวนคนมาเที่ยวเมืองไทยได้ตั้งเยอะแยะเนี่ยทั้ง3 เรื่องนี้มีปัญหามากผมยกตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งเอาเรื่องถ่ายหนังก็แล้วกันถ่ายหนังถ่ายภาพยนตร์เนี่ยครับรายได้เข้าประเทศแน่กองถ่ายมาเขายกขบวนมาเป็นจำนวนมหาศาลนะแล้วก็ถ่ายหนังแล้วเป็นคนดูเป็นจำนวนเรือนล้านนะก็จะเห็นเมืองไทยเป็นฉากนะเห็นวิถีชีวิตที่นี่นะอยากมาใช้ชีวิตที่นี่บ้างต้องขอใบอนุญาตผมไม่รู้ขอใครบ้างนะมันมากเหลือเกินกระทรวงวัฒนธรรมก็เคร่งครัดในเรื่องวัฒนธรรมขอดูบทก่อนพระต้องทำดีเสมอพระทำผิดไม่ได้ตำรวจต้องไม่มีคอร์รัปชันในหนังของเรานี่มันอะไรของมันวะนะชีวิตนี้มันไม่ได้จริงขนาดนั้นไม่ใช่หรือนะกระทรวงวัฒนธรรมตรวจบทจะไปถ่ายหนังที่ไหนก็ต้องขออนุญาตนะเมื่อกี้ท่านที่ปรึกษาพูดถึงเรื่องเรามีรัฐบาลกลางกระทรวงวัฒนธรรมรัฐบาลกลางนะต้องไปขออนุญาตท้องถิ่นนะลงถนนได้ไหมจะถ่ายถนนตรงไหนจะปิดถนนหรือเปล่านะแล้วก็ถ้าไปถ่ายในอุทยานนะมันก็จะต้องขอใบอนุญาตคือไม่รู้กี่ใบก็ไม่รู้นะมีผู้เล่าให้ผมฟังเป็นตลกร้ายบอกว่าขออนุญาตนะระบุวันด้วยนะวันเวลาด้วยนะชัดเจนแจ่มแจ้งมากเลยวันที่ขอไปฝนตกถ่ายไม่ได้ต้องขอใหม่มาใบใหม่เพราะใบนั้นเฉพาะเจาะจงมากเลยทำอย่างไรหนอมันจะมี flexible ในตัวนี้ขึ้น
ใบอนุญาตให้มันเป็นซุปเปอร์ใบอนุญาตหน่อยได้ไหมแล้วก็ทำให้มันรวดเร็วว่องไวไอ้การตรวจบทนั้นให้มันอยู่ในมาตรฐานที่เป็นมาตรฐานโลกนะอย่าเอามาตรฐานในฝันของเราแต่โดยลำพังกำลังพยายามแก้ไขเรื่องนี่ก็ผมไม่ใช่คนดื่มเหล้าก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรกับเรื่องเหล้าเรื่องสุราแอลกอฮอล์แต่ว่ามันมีข้อเท็จจริงอย่างเงี้ยว่ามันมีกฎหมายมาตั้งแต่ประมาณสัก50 ปีได้แล้วนะผมว่าประมาณนั้นนะห้ามขายเหล้าขายสุราเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตอนบ่าย2 โมงถึง5 โมงเวรี่ศาสนามากเลยนะแต่เอาละตอนบ่าย 2ห้ามไม่ขายปัญหาก็คือเกิดขึ้นว่ายกตัวอย่างเช่นมีนักท่องเที่ยวกินข้าวบ่ายโมงเป็นเวลาปกตินะเมืองยุโรปเขากินข้าวกลางวันกันตอนบ่ายโมงไม่ได้กินเพลนแบบพระธรรมยุทธ์บ้านเราเนี่ยแล้วไงล่ะกำลังกินข้าวก็สั่งไวน์มากินสั่งไปได้แก้วหนึ่งกว่าจะเสิร์ฟก็บ่าย 2เข้าไปแล้วจะสั่งแก้วที่2ไม่ได้เพราะว่าบ่าย 2แล้วห้ามกินโทษดิห้ามขายไม่ได้ห้ามกินเก่งจริงต้องสั่งมาสะสมมาสัก5 แก้วแล้วทยอยกินมาถ้าซื้อก่อนบ่าย 2กินได้นะแต่ซื้อหลังบ่าย 2กินไม่ได้นะมันอะไรของมันหรือสิ่งเหล่านี้ท่านทั้งหลายคงจำได้นะครับว่าอีกประเด็นหนึ่งไม่เกี่ยวกับกรรมการชุดผมแต่ได้มีการปฏิบัติไปแล้วนะเมื่อท่านนายกรัฐมนตรีพิจารณาถึงเรื่องสถานที่ที่เป็นจังหวัดที่มีนักท่องเที่ยวเข้าไปท่องเที่ยวมากสถานบริการซึ่งมีกำหนดเวลาปิดเวลาตั้งแต่หัววันอยู่ประมาณสักเที่ยงคืนตี 2เลยผมก็จะนักท่องเที่ยวอีกละในพื้นที่บางพื้นที่ท่านขยายเวลาออกไปเวลานี้ก็ดูเหมือนจะยาวไปจนถึงตี 4ละชั้นใดก็ชั้นนั้นข้อเสนอจากกรรมการชุดผมว่าในจังหวัดที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวทั้งหลายอนุโลมแบบนั้นน่ะและเป็นสถานประกอบการที่จดทะเบียนเป็นโรงแรมด้วยนะในโรงแรมเหล่านี้เราจะผ่อนผันได้ไหมให้สามารถที่จะดำเนินการสามารถจะขายสุราได้ในเวลาบ่าย 2 โมงถึง 5 โมงนี่เป็นข้อเสนอที่กำลังเร่งรัดดำเนินการกันอยู่ต้องไปเข้ากรรมการชุดหนึ่งกรรมการแอลกอฮอล์หรืออะไรสักอย่างประมาณเนี้ยผมเอารายชื่อกรรมการมาละก็มีแต่ข้าราชการทั้งนั้นนะผู้แทนกระทรวงทบวงกรมโน้นนี้ก็ได้คุยกันกับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคุณหมอพรหมมิตรนะฮะบอกเวลาที่จะประชุมกรรมการแอลกอฮอล์ที่ว่าเนี่ยท่านกรุณาส่งสัญญาณด้วยว่าขอความกรุณาได้เข้าใจความเจ็บปวดในเรื่องนี้แล้วช่วยแก้ไขด้วยอย่าไปดึงเรื่องนี้ให้มันล่าช้าเกินไปนี่คือตัวอย่างฮะว่าเราต้องทำอะไรบ้างบ่ายวันพรุ่งบ่ายวันนี้อนุกรรมการชุดที่ทำเรื่องโรงแรมก็จะเป็นผู้ที่มีการประชุมกันอีกวาระหนึ่งผมก็จะเข้าร่วมไปฟังการประชุมนั้นด้วยเพื่อถึงเวลาที่จะมาเข้ากรรมการชุดใหญ่ไปแรงงานคณะนายกรัฐมนตรีผมจะได้มีความเข้าใจลึกซึ้งเพียงพอที่จะไปเล่าต่อได้ตกลงเรื่องแรกเรื่องตม.นะเรื่องตรวจคนเข้าเมืองนะเรื่องที่ 2เรื่องใบอนุญาตที่มันเกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวการทำมาหากินร้านอาหารเรื่องการถ่ายภาพยนตร์นะกลุ่มที่ 3เป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่ามีเงินทองเกี่ยวข้องอยู่เยอะท่านนายกรัฐมนตรีให้นโยบายมาแล้วเราหยิบเรื่องนี้มาทำตามนโยบายท่านนะสินค้าถ่ายลำกับสินค้าผ่านแดน2อย่างนี้นะฮะฟังดูคล้ายๆกันแต่ไม่ใช่สินค้าถ่ายลำคือมีเรือลำใหญ่มาแล้วมาจอดอยู่บ้านเราถ่ายลงเรือเล็กแล้วไปเมืองท่าอื่นในย่านอาเซียนของเรานี่เองไปเวียดนามไปไหนต่อไหนได้นะถ้าเป็นสินค้าผ่านแดนก็มีเรือสินค้าใส่คาร์โก้มาขึ้นที่เมืองไทยแหลมฉบังคลองเตยที่ไหนก็แล้วคราวนี้เอากล่องคาร์โก้นั่นวิ่งผ่านประเทศไทยเป็นทางบกนะไปประเทศเพื่อนบ้านของเราก็อาเซียนอีกนั่นแหละทั้ง2อย่างนี้มีปัญหาว่าถามว่าโดยเนื้อมาแล้วเนี่ยมีการบริโภคหรือเอามาใช้ในบ้านเราไหมเอามากินเอามาขายบ้านเราไหมไม่ได้กินไม่ได้ขายเลยนะฮะถ้ากินขายมันก็ต้องว่าอีกอย่างนะแต่นี่มันมาถ่ายลำยังไม่เข้าแผ่นดินมาลึกซึ้งนะอยู่แค่ตรงท่าเรือเนี่ยนะอยู่ตรงท่าเทียบเรือนั่นแหละถ่ายจากลำนี้ไปใส่ลำนี้อีกวิธีหนึ่งคือผ่านแดนคือเอาจากเรือขึ้นมาใส่รถแล้ววิ่งผ่านไปเจ้าหน้าที่ของเราขยันมากและเปิดตรวจทุกใบทุกตู้มันมาเป็นไม่ได้มาตู้เดียวนะมันมาเป็น10,000 ตู้นะขยันดูทุกตู้เลยเหรอเราตั้งคำถาม
ว่ามาตรฐานสากลท่านรัฐมนตรีให้นโยบายมา ว่ามาตรฐานอย่างนี้ถ้าเป็นสิงคโปร์เนี่ยเขาเป็นพอร์ตใหญ่ของโลกเนี่ยฮ่องกงเป็นพอร์ตใหญ่ของโลกเนี่ยเขาใช้มาตรฐานอะไร ขอให้เราใช้มาตรฐาน การที่จะพนักงานจะไปตรวจสอบดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตู้ไหวนั้นน่ะสิ่งเหล่านี้กำลังดำเนินการเพื่อจะมีข้อสรุปว่าต้องแก้อะไรบ้างนะอีกเรื่องหนึ่งมี3 เรื่องนะเรื่องที่4พลังงานสะอาดเวลานี้โลกกำลังพูดถึงเรื่องพลังงานสะอาดพูดถึงเรื่องคาร์บอนเครดิตเหล่านี้นะเราก็อยากใช้พลังงานที่มันมีแนวโน้มว่าจะมีความสำคัญเช่นพลังงานแสงอาทิตย์ผมก็สนุกมากเลยที่ได้รู้ว่าพลังงานแสงอาทิตย์ในบ้านเราถ้าทำเป็นโซล่าร์ฟาร์มขนาดใหญ่นั้นไปตกอยู่ในข่ายบังคับของกฎหมายโรงงานกลายเป็นโรงงานอุตสาหกรรมขึ้นมากลัวมันระเบิดหรือไงก็ไม่รู้นะเพราะเหตุว่ามันเขียนมานานแล้วกฎหมายโรงงานอุตสาหกรรมเขียนมาก่อนที่มีโซล่าร์ฟาร์มเกิดขึ้นในโลกนี้ด้วยซ้ำไปแล้วเราก็บังคับเอาเรื่องนี้เข้ามารวมอยู่นี้ด้วยนี่กำลังต้องแก้ไขปรับปรุงในเรื่องนี้เรื่องของการที่ถ้าผลิตพลังงานแสงอาทิตย์ได้มากแล้วจะสามารถเหลือใช้เอาไปขายเข้าระบบได้บ้างไหมนะถ้าว่าเป็นบริษัทใหญ่ขายได้แต่ถ้าเป็นรายเล็กรายน้อยตามบ้านเราเนี่ยขายไม่ได้นะเราก็กำลังคุยหารือกันอยู่บางทีก็จะต้องคุยกันตั้งแต่หน่วยงานที่เป็นรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตภูมิภาคนครหลวงและคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานกพพ.สิ่งเหล่านี้โชคดีที่เราทำงานใกล้ชิดกันอยู่แล้วหวังว่าจะได้คำตอบมาในวันนี้นี่คือเรื่องที่กรรมการคิดกันอยู่ใน3-4 เรื่องท่านนายกรัฐมนตรีไปดาวอสกลับมาเมื่อไม่กี่เดือนมาเนี่ยกลับมาปุ๊บ2 วันท่านเลขาหมอพรหมินทร์โทรหาผมบอกช่วยมาคุยกันอีกท่านรับกันบ้านมาจากดาวอส1 เรื่องคือเรื่องของยาและอาหารทั้งหลายว่าเป็นสินค้าซึ่งเราจำเป็นที่จะต้องพึ่งพาอาศัยกันมีสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาในบ้านเราต้องไปเข้ากระบวนการมากเหลือเกินนับตั้งแต่กอไก่กว่าจะยันฮอนฮูกอีก7 ปีกว่าจะได้รับอนุญาตให้สินค้าหรือยาชนิดนั้นอาหารชนิดมาขายในบ้านเราได้กำลังพูดคุยกันกับคณะกรรมการอย.ฮะว่าทำอย่างไรถ้าเป็นยาที่เป็นยาพื้นฐานทั่วๆไปกระบวนการอาจจะสั้นกว่าถ้าเป็นยาที่คอมพลีเคทซับซ้อนอาจจะต้องยาวเท่าเดิมหรือจะปรับปรุงเพียงใดแค่ไหนประเด็นอีกเรื่องหนึ่งที่เราทำงานเพราะมีคนมาร้องขึ้นก็คือโดรนเพื่อการเกษตรนะเวลานี้โดรนไม่ใช่เพียงแค่ถ่ายรูปงานปาร์ตี้งานแต่งงานสวยๆนะลำมันโตบรรทุกน้ำหนักได้20-30 กิโลกรัมแล้วก็บินเอาไปโรยเมล็ดพันธุ์ขึ้นในแปลงเกษตรขนาดใหญ่มีคนทำอย่างนั้นการขึ้นบินการอนุญาตแต่ละครั้งนั้นมีกติกาเยอะเหลือเกินถูกละเรากำนึงนึกความกังวลเกี่ยวเรื่องความปลอดภัยความมั่นคงกลัวไปทิ้งระเบิดเหมือนสงครามกลางเมืองที่ไหนก็แล้วแต่ว่าใบอนุญาตที่เราเขียนไว้เนี่ยผู้ที่ลงนามในใบอนุญาตทั้งหลายได้เนี่ยส่วนมากแล้วเป็นรัฐมนตรีอะไรมันจะสูงและมีขั้นตอนไกลถึงขนาดนั้นลำพังผู้อำนวยการกองผู้อำนวยการสำนักเนี่ย49กันไปแล้วเนี่ยนะเป็นคนกินเงินเดือนโขอยู่เนี่ยนะผมว่าควรจะมีความรับผิดชอบมีความเข้าใจได้มากพอแล้วว่ามันควรจะเป็นอย่างไรกติกาที่ยุ่งยากเกินไปที่มันไปไกลเกินกระแสที่ควรจะเป็นนั้นผมคิดเราต้องลดทอนลงมาให้ได้ในเวลาจำกัดที่ผมใช้เวลาท่านมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ยผมฉายหนังตัวอย่างให้ท่านดูว่าสิ่งเหล่านี้คือความตั้งใจแล้วก็ทุกครั้งที่ผมกราบเรียนได้มีโอกาสได้พบกับท่านรัฐมนตรีประเด็นอย่างที่ผมได้เรียนแล้วครับความสำเร็จของประเทศเพื่อนบ้านเราเกาหลีทำเรื่องนี้ได้เพราะมีนโยบายทุกที่ชัดเจนจากผู้เป็นผู้บริหารในระดับสูงผมก็ได้รับคำยืนยันอยู่เสมอว่าสิ่งเหล่านี้ถ้ามีปัญหาอุปสรรคใดๆให้รายงานข้อเท็จจริงเหล่านั้นให้ท่านทราบก็หวังว่าถ้าปีหน้านะเรามาประชุมกันอย่างนี้อีกนะผมก็มีโอกาสหรือผมไม่ได้มาก็ไม่เป็นไรคนอื่นมาก็ได้แต่จะช่วยเล่าความคืบหน้าส่งงานบ้านกับท่านทั้งหลายในปีหน้าขอบคุณมากครับผมต้องขอบคุณท่านอาจารย์ธงทองนะครับที่ฉายหนังให้เรานะครับได้เห็นว่าในเรื่องของการจะลดขั้นตอนนะครับ
เพื่อที่จะลดภาระให้กับประชาชนและผู้ประกอบการได้ทำอะไรบ้างนะครับก็คือเพื่อไม่ให้เสียเวลาต่อนะครับถ้าอย่างนั้นถ้าอาจารย์ Okay, I think that it's come to the our next speaker. I think this is a very important part because we also have our colleagues from ASEAN country that also experience, the way we want to promote the investment. So I think the next speaker, I would like to invite Ms. Sudakon Thewakul Nayutaya. She's a Director of Investment Services Center, Thailand Board of Investment. Please welcome Ms. Sudakon ครับ Distinguished guests, thank you for having me today. It is my great pleasure to be here representing Thailand Board of Investment, or the BOI. My name is Sudakon Thewakul Nayutaya, and I'm Executive Director of Investment Services Center, which is a division that looks after the one-stop investment center, or what we call OSOS. The topic that I will be presenting today is Reimagine One-Stop Service, a story of one-stop investment center. I'm not sure. Okay, all right. Okay, so nowadays we can see that the world is changing rapidly, and there are many obstacles and also new factors that must be taken into consideration when companies deciding to expand a business, especially to another country. You know, those factors including geopolitical tensions, economic crisis, climate change, digital transformation, and the global minimum tax. These changes affect investment trend of companies around the world, leading to more focus on business relocation and diversification, green investment, and increasing digital and automated solution into their business. So the BOI, as an investment promotion agency, play an important role to drive the investment in Thailand to the new economy. We understand that when international companies are looking to expand or relocate their businesses into another country, they are looking for local support for the smoothest landing of all aspects for setting up their business and manufacturing sites. BOI is a government agency under the Office of the Prime Minister, and there are 4 roles that were played. First and foremost is we are an investment promoter to drive and to promote investment in private sector in alignment with the country's development strategy and the changing world context. Second, we are an integrator to integrate government support tools such as tax, finance, and non-tax incentives to investors. Thirdly, we are facilitator to coordinate with other government agencies to develop the ecosystem and facilitate ease of investment and eliminate problems or obstacles for investors, where our one-stop investment center comes in, which I will elaborate in a later slides. And last but not least, we are a connector to link large scale with small scales enterprises, ties with foreigners across industry and location to expand business opportunities for investors.
We offer investors both tax and non-tax incentives. Tax incentives such as corporate income tax exemption, exemption of import duty on machineries and raw materials. For the non-tax incentives, we offer a right to own land, visa and work permits for foreign experts, as well as 100% foreign ownership or a majority for foreign ownership. And from different parts of the world, we also set up currently 16 overseas offices around the world to facilitate you in different time zones. And we are about to set up one more overseas office this year and another 2 more next year. So BOI aims to promote investment in 10 target industries, categorized in 4 groups. First is the bio-circular green, or the BCG industry. This includes agricultural and energy crop cultivation, focusing on adopting technology to enhance agricultural productivity. Technologies such as smart farming, plant factory, novel and alternative food products, biotechnology, and the medical industry are promoted to create more efficient and sustainable agricultural practice. Second is the advanced technology industry. This category covers machinery and automotive industry, including manufacture of cars, ships, EVs, and as well as machinery and electrical appliances. The focus is on advanced technology to improve efficiency and innovation in these sectors. Third is the basic supporting industry. This group includes industry like steel, metal, chemical, plastic, water, electricity production, and industrial estates. Emphasis is also placed on recycling, waste treatment, bioplastic, energy generation from waste to support sustainable development and reduce environmental impact. And fourth target industry is in digital and creative industry, including software development, content creation, fashion, accessory printing, film, testing center, research and development, tourism, and hotels. This category aims to foster innovation, creativity, and high-value services in the economy. In total, the BOI provide eligible activities for over 400 business category across these categories that I have just mentioned. So investment facilitation is a matter of great importance to the Thai government and to the Thailand Board of Investment. We give importance to following up on various problems and improving the criteria and changing the working method of various agencies. In particular, the development of a system for submitting applications for permission and approval, and consulting with various government agencies at a single point, as it raised the level of convenience for investors. And for about 15 years ago, in the year 2009, the BOI has established the One-Stop Investment Center, or what we call OSOS, to enhance the efficiency of services provided to investors and to strengthen Thailand's capability as an investment destination. As some of you may already knew, that our headquarters are located in Chatuchak area, which is a bit harder to access by the public transportation. But our OSOS center is conveniently located at the heart of Bangkok, which is actually very nearby here on Rama 4 Road at the Jamjari Square building on the 18th floor.
So this makes it very easier access for investors, and the office is in the center of business area and well connected with public transportation. So the OSOS act as a centralized service center, bring various ministry and government agency together under one roof. This setup allows investor to access wide range of services and complete necessarily procedures in one place. We have a consultation team to assist all investors. They come from various government agency and also provides comprehensive information and advice on establishment operation in Thailand. So at the OSOS Investment Center, it is more convenient for investor as you spend less time on procedures and enjoy greater efficiency in your investment journey. So it simplifies the investment process, making it quicker and more convenient for investors to get the support and approval they need to operate their businesses in Thailand. We offer one-stop service for visa and work permits, streamlining the procedure for international professionals and investors. So we really focus on making it easy to work with the BOI. Currently, we have updated our system to allow our investment application and incentive utilization. Those can be submitted online via the e-services through our website at the www.boi.go.th. We are also offering coordination service as well as the business matching service. At the OSOS, we currently have an MOU signing with about 38 government agency, and those agencies are associates with the OSOS. They are the comprehensive network of support available to investor through OSOS collaboration. For example, the Department of Business Development, the Revenue Department, or the Industrial Estate Authority of Thailand, and the Ministry of Energy, as shown on this slide. And after the COVID, not all 38 agencies are physically stationed at the OSOS, but the center continue to actively coordinate and facilitate services for investor, ensuring that investment process stays smooth and supportive. And virtually linked by contact person for each agency, connecting to their own online system. These are just some of the examples of business delegations visiting our OSOS center. Some were groups who were looking to start a manufacturing plants in Thailand, and they come to OSOS seeking comprehensive information and advice on establishing their operations. And at the OSOS Center, WI has recently set up the Expatriate Services Division to assist foreign experts on visa and work permits, include the Smart Visa and Long-Term Residence Visa program. Whoops. Sorry. Okay, and there are a single window for visa and work permits, as we have officers from Thai Immigration Office and the Department of Labor sit together and work with us at the OSOS.
So just for your information, we give permission to investor for from other country to enter Thailand, either to explore investment opportunities or working on projects that are in the process of getting investment promotion certificates under the Investment Promotion Act, Section 24. And we also give permission under Section 25 for the investor who already received an investment promotion certificate from the BOI must be conducted through the single window for the visa work permits at the OSOS. And besides the 16 overseas offices that I mentioned earlier, we also have another 7 region investment economic center throughout the country of Thailand. And they also act as our one-stop service center, for investor who locating around Thailand, not just in Bangkok. We specially have set up one-stop service in Tak province to assist investors who are interested to start their business in the special economic zone. And besides the OSOS center that I mentioned, we now move on to the digital platform as well. So we are offering another channel for investment consultation session via our e-booking platform. And this platform has been launched during COVID, where everyone tend to work from home or, tend to work from their country when the travel restriction was in place. So now investor can also speak to us and request for a business assistant even more conveniently through online services that we have to offer. And in addition, we provide HQ Biz Portal or Headquarter Biz Portal for investors planning to establish headquarters in Thailand. We coordinate services across 4 agencies, the BOI, the Department of Business Development, the Revenue Department, and the Bank of Thailand. BOI supports non-tax incentive for this category, and the Revenue Department offer tax incentive for this business category. And for our near future plan, we are to improve our single point online service to cover both consultation session as well as business and factory license approval through this new platform that still under development. And we're gonna expand our platform, to just focusing in the international headquarters to be covered with our target industries that we are promoting. And so this platform will be operating under the one-stop service in the near future. And in the meantime, if you need to reach the Board of Investment, there are several ways to reach us here. And that is the end of my presentation. Thank you very much. Maybe I will speak in Thai for a few minutes for the conclusion. คือจริงๆแล้วเนี่ย BOI ก็มีบทบาทในการพัฒนาประเทศไทยนะฮะตั้งแต่ตอนที่เราเริ่ม Eastern Seaboard ตอนแรกเลยก็คือสมัยที่เรียกว่าช่วงโชติชัชวาลนี่จะจำได้ใช่ไหมฮะตอนนั้นนะครับก็ BOI ก็มีบทบาทสำคัญในการพัฒนาประเทศซึ่งเราก็เห็นแล้วว่าปัจจุบันเนี่ยทาง BOI ก็มองเห็นว่าในเรื่องของ One Stop Service ต่างๆเนี่ยอันนี้คือเป็นทิศทางของประเทศไทยนะครับหลีกเลี่ยงไม่ได้และมีการเอาเทคโนโลยีมาใช้นะครับและเทคโนโลยีเนี่ยทำให้เกิดการเชื่อมโยงซึ่งกันและกันแล้วก็ให้เกิดความอำนวยความสะดวกนะครับต่อนักลงทุนนะครับนี่เป็นบทบาทของ BOI พยายามที่จะเชื่อมโยงนะฮะหน่วยงานราชการนะครับตั้งแต่ทางลึกนะครับหรือเป็นเรียกว่าเป็น vertical หรือว่าเป็นทางขนานหรือเป็น horizon นะครับ horizontal integration นะครับนอกจากนี้แล้วสิ่งหนึ่งที่ BOI ได้ทำมาตลอดนะครับแล้วก็ผมมีโอกาสได้ทำงานกับ BOI มาตั้งแต่ตอนที่ช่วย Eastern Seaboard อยู่ก็คือในเรื่องของการ
เข้าใจซึ่งกันและกันกับผู้ประกอบการหรือ empathy นะครับก็คือในเรื่องของความเข้าใจเพนพอยต์ต่างๆถึงมีการมีส่วนร่วมจากภาคเอกชนนะครับซึ่งหอการค้าเนี่ยเข้าร่วมกับ BOI มาตลอดอันนี้ก็จะเป็นนิมิตหมายที่ดีก็คือการมีส่วนร่วมกับภาคเอกชนเพราะว่าเราต้องเข้าใจเพนพอยต์ของเขานะครับผมก็จะสรุปนะฮะในช่วงตรงนี้นะครับขอบคุณมากอีกทีครับ Okay, I think it's time for us to listen to our third speaker, and it's my great honor to invite Mr. Yasuhiko Masuda, Country Manager for Malaysian World Bank, and please welcome. Thank you. Good morning. It's a great honor to be here, and thank you very much for inviting the World Bank to share our perspective on this very interesting and important topic of service delivery through one-stop shops and other innovations that are coming. You might be wondering why the representative of the World Bank in Malaysia is giving a speech in Thailand. Our mandate actually includes facilitating a South-South knowledge exchange, because Malaysia is so developed now that they don't need our financial assistance, but they still welcome us and invite us to operate out of Kuala Lumpur. And one of the things that they wanted us to do is to contribute to development of knowledge and sharing of knowledge among Asian countries. So it's really a great pleasure to be here and fulfill part of my mandate, and hopefully some of what I say will be useful for you. So I've been asked to talk about how one-stop shop can evolve into something more interesting going to the future. But I have to confess that I'm a bit of an old school, and I'm quite comfortable with analog, and I'm intimidated by some of the most cutting edge things coming out, given the really rapid evolution in technology. And so I thought that maybe I would just structure my argument around that theme. And the government of Malaysia has this interesting economic vision at the moment. And so I'm borrowing the metaphor that the Prime Minister has used, which is to elevate the whole country's economy, you need to raise the ceiling and the floor at the same time. That is to keep pushing for economic growth and make the economy more competitive, but at the same time, make sure that nobody is left behind in terms of the income distribution and the opportunities for equal access to opportunity. So that metaphor, I think, works in this case. So the ceiling in this case is the technology. Technology is really moving fast, and it's really difficult to catch up, right? And old habits die hard. So for example, in my office, our young staff are now habitually using ChatGPT to look things up. I'm still stuck with Google, right? And it just doesn't occur to me to go to ChatGPT, whereas for them, it's a second nature. So technology is moving fast, and some people are moving along with it. Other people like me are kind of being left behind. The floor in our case is institutions. We're talking about public sector reform. And the public sector reform happens not just because technology drives us and make things that were unimaginable in the past possible, but also because the institutions catch up with it. But the question is, do they catch up with technological advancement? And the short answer is barely, right? I think it was very good that today, we heard the interesting presentation by the professor focused on legal reforms. That's one part of the institutions that are still being left behind, right? But unless you touch on those aspects, you're not going to optimize the potential of technologies. Now, going back to one-stop shop, I see some of different generations of people in the audience. So some of you may remember this. Actually, it's like the example of the building permit that the professor was talking about. If you go back 30 years, accessing public service in countries where these things were not well organized was a very, very traumatic experience. So I was once living in South America, had to go and renew my visa. I had to get up 4 a.m, queue up long before the office opened, not knowing what would happen. The door opens, you walk in with a sea of people just going random into different counters. There's no sign. There's no information about how much you're supposed to pay, what are the documents required, and so on. You queue up, just random guy shows up and tries to sell you a document, right? And if you're
really naive. You buy the document only to find that around the corner, the same document is piling up for free, right? And so it was like that. And I had to actually do this like in 3 mornings in a row, 4 a.m. every day when we went. And then the office opened at slightly different times, sometimes 8:30, sometimes 9 o'clock. And I never got my visa renewed. So like the professor, I had to go through an acquaintance, and then boom, in 10 minutes, I got my visa renewed. Right? This should not be the way it is. So one-stop shop changed all of this when it was well designed. About 20 years ago, I was working in Brazil, and at the time, there was this state government in a place called Minas Gerais that was really pushing cutting-edge public sector reform. And the governor banked on this for his political capital as well. So he came up with this very catchy slogan called management shock. And that was a way to sort of gain political popularity as well, but with a genuine commitment to making things better for the citizens. One of them was the one-stop shop. And they really overhauled the whole entire process, because until then, there actually wasn't a one-stop shop, operating a little bit like my experience, even though it was one-stop. And in fact, it was used partly as a dumping ground for public sector employees who were deemed useless in the back offices, and they were not given any training, right, to face clients and as customers. In some areas, I understand this was used even to buy votes from citizens. So you vote for so and so, then I'll give you the service. Those things were going on. Fast forward, after the reform, the government actually even outsourced the recruitment, training, and management of frontline staff. Why? Because the civil service rules, part of the institution, didn't make it easy to change the working hours, for example, to make sure that these one-stop shops opened all day, or including during weekends, and then reward them accordingly. So that was one key reform that the state of Minas Gerais did, which is really to outsource this management, and the service quality jumped up tremendously. Another interesting case is Georgia. Again, in the early 2000s, Georgia went through big political change at the time, but until then, corruption was rampant. In 2003, Georgia ranked 127 out of 133 countries, according to the Transparency International annual ranking at the time. In less than a decade, Georgia went up to 51st out of 174 countries. This is a major, major improvement. I don't know how many other countries have registered that much of improvements. And part of that was, again, one-stop shop and related reforms. But behind that was this desire and the political need to tackle corruption. So it can be done, and the one-stop shops have really made things so much better for citizens. In Georgia, some of the one-stop shops were even offering wedding services, because they were offering civil registration. People go and register their marriage. As they do the paperwork, so to speak, they can have the wedding ceremony at the same time. They also liaise with private banks, so the private banks can actually issue a property registration. When people go and borrow to buy a house, mortgage, and so on, or when they need it, collateral for other loans, then the banks could process these things, because the banks were given access to the government database. And then the banks would pay the government for this access, so that the government had also additional revenue sources. So this was already revolutionary. But now with the technology, things are moving even faster. Now it's possible to have all of these things without a single piece of paper. India, you may know that they have a very famous digital ID system called Aadhaar. And now they have a digital cloud storage system for each individual citizen called Digital Locker. And so some of the services are now available. People can just, without any having to file any document, for example, a government agency that the citizen goes to get a service can directly access the digital locker of this individual and then do all the processing. Right? Ukraine has the ambition to make 100% of public services digital, online. They already have
14 documents and 21 services entirely online. 14 documents include driver's licenses, passports, so digital passports, digital driver's license, digital birth certificate, and so on. No paper, no plastic cards. And these things have exact same legal force as the paper documents that we still use in most of our countries. So these are the possibility. And you can imagine how portability of digital services can be a game changer. Imagine when you have a natural disaster and then you need government help, but your documents have been lost because of flooding and so on. You cannot prove who you are. Or the government office itself has been destroyed. Now, with the digital portability, you don't have to worry about those situations. Natural disasters, war like in Ukraine, and maybe another pandemic, God forbid. So, and then things are even more interesting. For the longest time, we have this phrase, bring services close to the people, bring government close to the people. Now the services are actually coming to the people without people going to them, right? In some places. So, for example, in Estonia, when you register your child's birth, that triggers a whole series of other actions by the government. So if you are eligible for, say, child benefit, because you have a certain amount of income, for example, and other criteria, I'm not sure what the criteria are, you will automatically get a check in your bank account without doing anything else. All you have to do is register your child's birth, because the back end is all connected. And then they do all the processing behind the scene without even you knowing about it, much less asking for it. UK has this program called Tell Us Once. And one of the most traumatic experiences that we can go through is to lose a family member. But things get worse once that happens, because then you have to go around telling your bank, your government offices, my dad passed away. And then you have to fill out all these forms. And then maybe worst of all, you don't know who are all the entities you have to notify. Figuring that out is already rather stressful. So in UK, you just go and tell a public authority once and they'll share it, right? Tax administration, pension, social welfare, driver's license, you name it, right? If they need more information they will contact you. So they will come to you. Service will come to you. You don't have to go and do anything else. So these are all great possibilities. And this examples from Estonia and UK are called life events approach. But you organize services by major events in life that most people and companies go through. You start a new business, or you file a bankruptcy, or you hire a worker. These are major events that the companies go through, just like people go through, getting married, getting a job, losing a job, getting old, and so on. And that's really organizational public services from the citizen's point of view, and it's citizen-centric. But to make this work and to make it happen, it looks great, but that's not how governments have been working, right? So of course, this is actually a major change. So the question then is, what does it take to make this change happen? It's very complicated. I'll just simplify it. You have the demand side and supply side. I'm not an economist, actually, but I've learned to talk like an economist if you spent decades in the World Bank. So, so the demand side is you need to understand what citizens are demanding. But now with this AI, big data, and so on, you are able to predict what they should be demanding even before they know what they want, right? But before you deploy AI and so on, to design a particular public service product, you do the hard work the old way. So, for example, when Minas Gerais put together the one-stop service, they hired ethnographers to study people's behavior and document it. They did a survey, did a focus group sessions to learn from people, in terms of their experiences and expectations. Those old methods still are valid, right? And you do those things to kind of inform yourselves of what people may be needing. More recent approach is called design thinking. It's much more interesting, much more complicated, but basically you involve throughout the entire process of product development, the users, from the concept development to prototyping, and then through trial and error, and then the final product. You don't just go to get their information through a survey and something one time and then think, okay, now we got it. No,
It's an iterative process. Private sectors do this, and some governments have already been using it as well. So there are a variety of ways in which you can get good understanding of people's needs, demands, and pain points that you need to address. Technologies or techniques are there. I think there probably a bigger problem or a bigger challenge is not so much knowing which techniques to use and how to deploy them. There are an army of consultants that can help governments as well, right? But does the government bureaucracy really have the aptitude and openness to incorporate this kind of feedback? I've seen token consultations done many, many times. You do them, but often, sometimes at least, after you have more or less decided what you're going to do, and then you go on and consult, and then you get validation. This is not what this is about, right? So that's a culture change that I think is going to be quite demanding if that were to be meaningful. But the bigger challenge, in my humble opinion, is the supply side. And if you look at history of how public sector reforms have happened, we know that this is very, very difficult. And just because we have now the advanced technology with us doesn't make it any easier. In fact, it may make things somewhat more complicated because you see all these sort of people who are more focused on technology aspect coming and telling you, okay, we can do this, we can do that, we can do this. A lot of these people, because of their training and so on, don't necessarily think about the institutional aspect of things. The people who think about institutions don't understand technologies. So there's that gap. And then, I think successful reforms come when these two different perspectives come together. But even in the World Bank, and we like to think that we are a bunch of experts in different areas, we do have that divide. We have this agenda called GovTech. People pushing GovTech typically are from the technology background or focus on technology. They often forget the institutions and vice versa. And there's people like me who are talking about institutions without fully understanding what all the technologies can do. So bring that together is a challenge. So what are some of those concrete challenges? One is the structure. Life events approach might suggest that maybe it's better to have a Ministry of Young Child instead of Ministry of Education and Ministry of Health. But you don't have ministries like that. And there's a good reason, because you have the concentration of expertise. It makes sense to have education experts in one ministry because there is something like an education system that connects preschool all the way to tertiary education. Right? It makes sense to have them there. It doesn't make much sense to have a medical doctor and social welfare people and so on in the Ministry of Education. So I think that sectoral structure of ministries will remain, right? But then that means that there has to be better coordination across the boundaries to get together and figure out the best way of designing and then delivering services to a citizen in around a particular life event. And if you're in government, I think you know much better than I how difficult that can be. There are two ways that you can overcome the horizontal coordination problem. And those two ways are great, but they may not be fully sufficient. One is the top-down. Many governments, especially around the digital agenda, have created central agencies near the center of the power, like right in the ministry at the Prime Minister's office, President's office, or immediately below that, to coordinate all the digital transformation work. And in some cases, ministries are required to go through a central agency for, say, IT procurement or any IT project and so on. So that's one way. Another way is bottom-up. Again, Minas Gerais was a good example, and I'm sure that other one-stop shops have done similar things. They manage the front line and negotiate with the line ministries how their services should be done. In some cases, they are able to facilitate back-end business reengineering, business process reengineering, because they're looking at it from the customer perspective, on the frontline perspective. And in the case of Minas Gerais, the one-stop shop became a very positive thing that the ministries developed an incentive to be a part of it. So it becomes like a service provision. MOUs would have been signed between the unit running the one-stop service and the different ministries. The ministry could expand the reach of their services by relying on the one-stop shop, so they had the incentive to collaborate.
But to collaborate, one-stop shop side had the sort of an advantage in advising or even requiring in some cases, okay, let's change, can you change it this way and that way? One example that I know, they were issuing driver's license renewals. They used to require the signature of the police chief, which this poor guy was having to sign by hand, or at least somebody was doing it. So then upon the suggestion of One-Stop Shop, the police agreed to digitize it and allow e-signature to be placed on all the documents. And that cut a lot of the process and then the processing time. So things like that can happen from the bottom up. What that leaves though, top down and bottom up, is the middle. A lot of the coordination has to happen at the technical level between different ministries. And a lot of the ministries are so hierarchical, in my experience, that it's not easy to discuss things and agree on things at that level. You have to still go through your boss, then the boss will talk to their boss, and then the instruction goes down to the technical people, and then the advice goes back through the boss. So you have this process going on, and you can imagine how inefficient that is. I don't know that countries have found magical solution to this problem, but things like that do have to be overcome. In the digital world, of course, one of the most binding constraints is legal framework, facilitating or allowing data sharing, data protection, and so on. And in some places, this is a big challenge. There's a culture of holding information because information is power. The bureaucracies do that. And if the legal framework is not clear, then that gives additional reason why civil servant A says, okay, why should I share it? I'm not authorized to share it, and so on. So there's a lot behind this thing, but those things need to change. So now, then the bigger question is how do engineer institutional changes in a way that facilitate innovations, especially the ability to take advantage of digital technology. And I'm afraid that I don't know there is a magical solution to this. Institutions change slowly, incrementally, and then sometimes they change, boom, in a bit of a jump. Typically, that's when you have major crises or some other external events that push things to move. So then there's a step change there, and after that, the political attention goes somewhere else. And then, you go back to the sort of slow incremental changes. I think good reforms therefore happen over a long period of time in what some of us call strategic incrementalism. Big bands, with the great ideas and okay, let's change all these things, rarely works well. And you don't really control how those big changes come, when they come, but it makes a difference. So Minas Gerais, once again, it was a great example of one-stop shop. Now, in the digital world, I think the one-stop shops are still working well. But if you look at the digital online services, they're still organized by sector. And then you have to have like a lot of clicking to get through to things. Georgia, by the way, is much more advanced in digital. The push for major governance for public sector reform was very similar between Minas Gerais and Georgia in the early 2000s. But it just happens that in Georgia, they started with civil registration. And it just so happens, maybe because of the EU context, Georgia was able to prepare a series of laws about data-related aspects in line with EU standards. And so now these things are making it a lot easier for Georgia to keep pushing and evolving, even without the same level of political push that they had in the early 2000s. Minas Gerais is incremental, evolutionary, but now they don't seem to have the same push, so they're a little bit stuck. And why Georgia started with civil registration and Minas Gerais with something else, that's just the way things happened at the time. It wasn't necessarily by grand design, but there are consequences. So these are just the points that I'm out of my time. So, to try to illustrate the importance of having the ceiling, the technological advancement, in line with lifting up the floor, the evolutionary changes in public sector institutions. Without both going together, you are unlikely to have notable improvements in public service delivery. But institutional changes are less amenable to human engineering, and therefore
You need to be opportunistic. You need to try and think through the future consequences of certain changes that you may choose to take on when you have a choice. But oftentimes you don't have a choice, and then you're going to be stuck with path dependency. Thank you. โอเคขอบคุณนะครับคุณยาสุฮิโกะนะครับมาสุดะก็คือผมว่าหลักๆเนี่ยสิ่งที่เรามองได้ในฐานะหน่วยงานราชการเนี่ยนะฮะประเด็นแรกก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงนี่คงต้องเป็นยุทธศาสตร์ขององค์กรแต่ว่าอาจจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะที่ใช้คำว่า strategic implementation นะครับส่วนที่สองก็คือ top down bottom up เนี่ยแล้วตรงกลางจะไปไหนก็คือทุกคนในห้องนี้ส่วนใหญ่ก็เราก็อยู่ในตรงกลางนะครับ ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ท้าทายแต่สิ่งหนึ่งที่ท่านได้ให้แนวความคิดเอาไว้ให้เนี่ยก็คือว่าบางครั้งเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าถ้าเกิดเหตุการณ์บางอย่างเนี่ยแล้วมันจะไปเชื่อมโยงไงอย่างเช่นตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือการที่เด็กเกิดนะครับมันต้องมีกระบวนการอะไรที่ต้องตามมาแน่นอนนะครับก็คือในเรื่องของเกี่ยวข้องกับทางด้านของเอ่อ healthcare ก็คือเรื่องของการดูแลการฉีดวัคซีนให้ถูกต้องเรื่องของโรงเรียนเรื่องของสวัสดิการที่ต้องตามมา ซึ่งนี่คือสิ่งที่ภาครัฐเนี่ยต้องทำความเข้าใจว่าหนึ่งเหตุการณ์มันสามารถจะนำไปสู่โอกาสแล้วก็สิ่งที่เราดึงมาปรับปรุงได้ ซึ่งต้องเป็นการเชื่อมโยงเหมือนกับตัวอย่างของ BOI เมื่อกี้ว่าทำไมหรือต้องมีการเชื่อมโยงข้ามหน่วยงานนะครับแล้วก็สิ่งสุดท้ายเนี่ยก็คือในเรื่องของการดำเนินงานนะครับ supply side เนี่ยของก็คือหน่วยงานภาครัฐเองเนี่ยผมว่าสิ่งที่ท้าทายก็คือความจริงใจความตั้งใจแล้วก็อีกอันหนึงคือความสามารถ ก็คือเรื่องของ human learning หรือ human capacity ส่วนอีกอันหนึ่งก็คือ demand side นะครับซึ่งความต้องการของภาคประชาชนเนี่ยคงจะมีความต้องการและความเปลี่ยนแปลงมากขึ้นเพราะว่าปัจจุบันการรับบริการของเราจริงๆเราเปรียบเทียบภาครัฐกับเอกชนได้ทันทีถึงแม้จะเป็นการรับบริการที่ไม่จำเป็นต้องเป็นอันเดียวกันเราจ่ายเงินออนไลน์หรือเรานะครับโอนเงินนะฮะจ่ายค่าธรรมเนียมเรามีการเปรียบเทียบกันชัดเจนว่าประสบการณ์ของเราเป็นยังไงความยากลำบากเป็นไง การเข้าไปสั่งของออนไลน์หรือการเข้าไปค้นหาข้อมูลขององค์กรนะครับภาคเอกชนกับการค้นหาข้อมูลของหน่วยงานภาครัฐเราก็เห็นมีการเปรียบเทียบได้ชัดเจนนะครับข้อนี้ก็คือเป็นจุดที่น่าจะมีการนะครับเปรียบเทียบนะฮะทำกรณีศึกษาแล้วก็ผมคิดว่าสำนักงานกพ.ก็จะได้ประโยชน์จากในประเด็นเรื่องนี้นะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้เราจะมีการพักเบรกกันประมาณ 10 ถึง 15 นาทีนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีแพนเนลซึ่งเราก็จะรับเกียรตินะฮะจากวิทยากรทั้ง3ท่านก็คือมาจากประเทศอินโดนีเซียมาเลเซียแล้วก็จากเวียดนามนะครับถ้าไงก็เดี๋ยวขอพักเบรกอาหารเบรกอยู่ข้างหลังนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีการผมคงจะ make announcement ในเรื่องของการขอให้ท่านทุกท่านเนี่ยกลับเข้ามานะครับหรือว่าเดินกลับเข้ามาในส่วนนี้สำหรับแพนเนลต่อไปขอบคุณครับพักเบรกเลยครับ
Hi, how are you doing? Pusawat, yes, it's my name. Oh, this young tree is as much, but I often tell them to Pinang because I love food in Pinang. Prawn beef.
เดี๋ยวอาจจะขอเชิญนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเซสชั่นอื่นต่อนะครับ I think we need to come to the next sessions, and because the next session we have three outstanding panelists who will share the experience among ASEAN members, especially in regard to the one-stop services. So please rejoin and after the break. Okay, I think I probably need to speak in English because the three panelists are the guests of the Royal Thai government. So I think the next session will be in the panel format, and I would like to invite the panelists to come to the podiums. So the first one is my dear friend from Indonesia. We have been collaborating together for more than a decade in research and development. So I would like everyone to welcome Dr. Ahmed Nisa Hidayanto, professor from University Indonesia ออกมาแห่งชาติอินโดนีเซียครับ Please Nisa. ก็ถ้าเกิดคนไทยนะฮะอินโดนีเซียเมืองไทยคล้ายๆกันก็คือเรามีตราครุฑนะครับสัญลักษณ์ของประเทศเขาก็ตราครุฑบ้านเราก็ตราครุฑนะครับ The second speaker I would like to invite Tan Sri Dato Seri Dr. Sulaiman bin Mabob, Chairman Malaysia Investment Development Authority MIDA Malaysia. Please Dr. Sulaiman ครับ And the third panelist, I'm sorry, is Mr. Ang Dui Mind, officer from Institute of State Organizational Science, Ministry of Home Affairs, Vietnam. Please welcome. So I think this session is about practical insight and direct experience on customer-oriented in the Southeast Asian region นะครับก็เราก็ได้เห็นแล้วเรามีpanelist อยู่3ท่านนะครับมาจากอินโดนีเซียมาเลเซียและเวียดนามนะครับ I think that we will have 2 rounds of the discussions. Maybe the first round we spend about 10 to 15 minutes for each panelist, about 10 to 15 minutes. And so I would like to start based on our alphabetical order. So Nisa, I have to start with you. Okay. I think in Indonesia, I think in Thailand, we have heard a lot about omnibus law on the job creation or Job Creation Act of 2020. I think it's part of the comprehensive one-stop service reform in Indonesia. And so I would like you just to tell us, what happens, how much impact this law has on the investment climate in Indonesia, how much impact has it been on the investor, because Indonesia has a lot of potential. So maybe with or without the law, maybe they're going to come anyway. And what about digital divide between central and local government? Because we have been an expert and researcher in this area. So maybe you can share something with us. อันนี้อาจจะต้องขอให้ข้างหลัง Okay. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much, Prof. Onggiti, for inviting me to this session. And I will give you some experience of Indonesia in implementing one-stop service as a mandate of our omnibus law. Okay. Please to the next slide. Next slide, please. Someone operate. เดี๋ยวคนกดสไลด์ต่อไปนะครับ
Who is the operator? You know, oh, okay. So where? Today. Oh, okay. Thank you very much. Sorry. Yeah. So this is actually some regulation that already set up by our government regarding to our omnibus law. Firstly, we have some law on 25 and 2009 about public services, and then also have the regulation in 2012 about possible submission of handling complaint in provision of public services, and also we have actually some personnel policies on bureaucracy reform, and the last one is some regional regulation. But however, based on our experience in implementing this regulation, we still have some we still have some problem because you know that before the implementation of this omnibus law, the how we provide service to our citizen and also business is still sectoral. So by using this omnibus law, we expect that we can streamline the process of getting, for example, licenses, so that business can more easy to get the business license. So this is the target of our omnibus law. From the previous law, our government realized that many article in the law is actually maybe become burden from the company or the employer because, for example, about pension, from our previous law, we said that the company should pay more than 20 times of their salary before their pension. So by using this omnibus law, they have revised some article. For example, company do need to pay employee for in the such high high that they reduce the number of multiplication of the employee before they pension. So this is that we expect that by using this omnibus law that our government we can attract more foreign investor. Okay. Okay. And then as a part of a mandate of the omnibus law, actually we have some implementation. For example, the first one is we try to create a new form of one-stop services. In the previous one, actually, the design of the one-stop service is we have a building, and then, but however, the responsibility of each service is belong to each department. So you can imagine that by using that approach, actually there is still many coordination between department. So it means that in point of view of customer or citizen or business, they still may have a lot of procedure that they have to face before they get, for example, a license from our government. So in this, by this omnibus law, we design a new form of one-stop services, and our government try to set up what we call as we create a particular department that will in charge for the services. We call as Department of Investment and One-Stop Services. So by using this department, they in charge or responsible in handling or services. Okay, and then the second one is we also our government also mandate for each regency. They also have a building physically that becoming as one place for one-stop services. We call as public service mall. So in this mall, actually all citizens and all business can come to this place, and then they can get all services that they want. Okay, and then second one is okay, and second one is electronically related to business licensing. Our government also set up what we call as online single submission. So this actually integrating
services from many department. When you try to create a new business, then you only just put your document from this online single submission, and just you need a report from the system until you get the license itself. Okay, this is an example of our public service mall. For example, I try to get from one of public service mall in Jakarta. So this is the form of public service mall in Jakarta. And then until now, we already have per November 2023, we already have 175 public service mall, and less than 50% that we already have to in our number of regency and also municipalities in Indonesia. Okay, and then the best one is in Surabaya, that already over more than 1,093 services. You guys imagine how many services that can be provided by a single public service mall in Surabaya. Okay, so this is just challenges in early development of public service mall, because that first is about lack of budget. You know that by using a public service mall, that each regency will have a building that will be the place for the citizen or business to get their services. So this requires a lot of budget. But from our president instruction, he said that, Pak Jokowi said that it should be part of the job of Ministry of Administrative and Democratic Reform to allocate special budget to build this kind of building. Okay, and then also a lack of competent human resource, particularly in the remote area. You know that there are a lot of gap in terms of competency between employee in central and local government. So it means that when you talk about people in central government, it's very easy because they already have digital system. They already digital literacy that's very high compared to the one in the local government, which is very low. And you know that many of employees very old people. It's not easy to train to the new system. So we are like of your common human resources. And then one is business process reform. Yeah, you know that before we have to the citizen or the business will face many days to get the license. But for now, this means that we have to reform our business processes. And then also lack of digital culture, as I said, that many employees in the local government actually they are not well trained in IT. They have very low knowledge on IT. So it is as because our mandate is to have IT-based system that actually has to operate with IT system. But you know that, as I said, it's not easy to operate the IT system itself. And then also lack of leadership. This is my the biggest problem in our Indonesia is about leadership, because when they change the leader, sometimes they change the rule, some change the regulation. So sometimes they not really impact on emphasize on IT. Sometimes they makes the IT cell is no longer operated. So this is the main problem in Indonesia is about leadership. Yeah, and then as part of that we have a platform OSS, and this is the responsibility of Ministry of Investment and Investment Coordinating Board. Okay, so this is my experience in developing public service mall as one of one-stop service in Indonesia as mandate of Omnibus Law in Indonesia. Thank you, Prof. Giti. ก็ขอบคุณดร.นิสานะครับเพราะว่าเราก็ได้เห็นตัวอย่าง Public Service Mall นะครับก็มีที่สุราบายาก็เมืองใหญ่เป็นที่2ของอินโดนีเซียคือเมืองใหญ่ที่2เขาประชากรเขา10 ล้านกว่าคนนะครับใหญ่กว่ากรุงเทพมหานครนะฮะก็มี 1,993 ประเภทของ Service นะครับเราได้เห็นถึงข้อจำกัดในการทำ One Stop Service โดยเฉพาะยิ่งการเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของข้อแตกต่างระหว่างทักษะ
เพราะว่าอินโดนีเซียเนี่ยประเทศเขาเป็นเกาะและมีขนาดใหญ่ ถ้าท่านไหนไม่ทราบเขามี3 ไทม์โซนนะครับตะวันตกไปตะวันออกเนี่ยถ้าบินจากสุมาตราไปที่ปาปัวนิวกินีก็ใช้เวลาประมาณเกือบ7 ชั่วโมงนะครับเนี่ยประเทศเขาใหญ่ขนาดนั้นนะครับด้วยเหตุนี้เนี่ยในเรื่องของรัฐบาลท้องถิ่นรัฐบาลกลางเนี่ยการทำงานก็จะเป็นประเด็น ส่วนที่2เนี่ยก็คือในเรื่องของงบประมาณซึ่งก็อย่างที่เห็นแล้ว Public Service More เนี่ยก็คงต้องใช้งบประมาณการลงทุน แต่ว่าสิ่งที่ดร.นิสาเขากังวลเพิ่มเติมคือว่า Digital Culture นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาของเมืองไทย เช่นเราให้ตัวเลข ID ของเราโดยที่เราไม่คิดเลยว่ามันมีผลกระทบยังไงใช่ไหมฮะเอาบัตรประชาชนไปวางไว้เวลาแลกบัตรอย่างเงี้ยจริงๆ Digital Culture คือเราต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ซึ่งอันนี้ของอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเป็นปัญหาในเรื่องของการที่นะครับความดูแลความปลอดภัยของข้อมูลนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ผมคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยแชร์ได้ดร.นิสาผมทำงานมาด้วยกันมา10 กว่าปีนะครับเป็นคนที่บุคลิกดีมากแล้วก็มีงานวิจัยเยอะมากในเรื่องของ Digital Government และ One Stop Service นะครับก็ต้องขอบคุณดร.นิสา so I think you speak Thai I mean understand Thai but all the good things โอเคครับท่านที่2นะครับก็I think the second panelist I would like to invite Dr. Sulaiman to mention about in Malaysia I think the one of the outstanding case study that we have seen I think there are many in Malaysia but I think One Stop Center for Business Travelers has been one of the key driver and that's why we also invite the representative from Board of Investment so that we can have definitely some lesson learned from each other. So maybe you could go over and then explain to us a little bit about the impact of the one-stop center for business travel in Malaysia, about how is it that Malaysian government has been effective in integrating different agencies and also making sure that you continuously monitor the satisfactions of the users and those experiences. So please spend your time. Thank you. Thank you, Dr. Kongkriti Pusavat. I must thank the department for inviting me to come all the way to Bangkok. It's a great honor to me to present Malaysian Investment Development Authority. Let me just start by saying that a bit of marketing. MIDA deals with the industrialization of the country. We have 3 types of incentives. One is called pioneer status, and the other one is investment tax allowance. Pioneer status given tax holidays between 5 to 10 years. Investment tax allowance given 70% tax credit for high quality investment, high capital industries, that's all given the industry. And thirdly, we give a reinvestment allowance. Those who have come, who want to stay, we give another tax allowance concession between year 1 to year 15. So that, and then we also we have branches worldwide, something like 21 branches worldwide from the capital exporting countries, namely Europe, Japan, South Korea, China, and also United States. These 21 country branches worldwide. We have 13 state branches in the country made to take care of domestic investment. MIDA has been accused, rather, if I use the word, rather positively, trying to focus more on foreign FDIs. That's all. But anyway, now domestic investments are rising. With respect to your suggestion, your interest in the area of, we are involved in investment promotion and then investment implementation and also investment facilitation. Same thing that what our friend from BOI was talking about. But talking about OSC, One Stop Center, it has got 3 stages. The first stage we have just called Business Information Center in the MIDA office at headquarters. We provide a space for discussion, space for data, information portals, all there. And then also we have a room to rest for them just in case they're flying to the country. Then when they submit the proposal, invest in the country, we met, a committee meets weekly, and we send proposal to various government departments for comment. For example, Ministry of Finance, Customs, Income Tax, Immigration, Department of Labor, and utilities such as telecoms and energy. And that's all things. So that we have that. So process investment the committee is chaired by the chairman of MIDA, jointly with
Secretary General Ministry of Finance, because this involves tax, and when it comes to tax matters, is this jealously guarded by the Ministry of Finance. You don't simply give away. But that's because that committee, when we submit the proposal, then they comment, and then we approve. So we meet this weekly, and then by the evening, the results are done. So, but somehow or other, because of this thing was still quite slow. But the COVID came something different. During COVID, from 2020, 2020 to 2022, something about 18 months, we established a branch with this OSC in the airport. Literally in the airport, we rent, quite big space in the airport, and we put there also, COVID-19 kind of a group. Test them when they come in, they got COVID or not, and the people deal. Wherever they come, they check first, then they meet the investors. And yes, at the airport, they don't have to come to the country. So we give them their check on the health, and then whoever want to meet them, we check them accordingly so that you're literally free of COVID-19 to talk, that sort of thing, and we give them time, all the facilities we give. And for that 18 months, I think we approved something like about 35 billion US dollars for that 18 months. It's so big. Suddenly, people just come in, fly straight in the airport, discuss with everybody they want, off they go within 1 year to off they go. So that's quite a very significant experience we ever had. So after that, the country was open again. The economy of the country is open again when people can come in. And that sort of thing. You just need to wear your mask. And we thought that this is something quite substantive and very significant. What we did was we established one-stop center literally in MIDA headquarters. We bring all the agents to stay, to have an office, full office space there, and they can, again, the department, something like 10 departments I was mentioning just now. For example, Ministry of Finance, Income Tax, Customs, Ministry of Immigration, Department of Labor, Energies, Telecoms, and Utilities, that sort of thing. So they have a department and an office representative, and they can clear. When they meet MIDA and present them, they can clear. They are delegated and empowered to clear and approve. Only things that involve policy matter, then they revert to headquarters, and that sort of thing. So that kind of experience, we have that, and many of the approvals are done literally down there. Only the last mileage, when involved policy matter, they are not sure, they go back to the right person headquarters, what to be given to approve or not. So the lesson from COVID-19 was very, very significant to us. When we built literally one-stop center in MIDA, and it's quite a good experience, because the last 3 years we approved something like about 909 billion ringgit, which is divided by about 4.7 ringgit per USD. You're talking about something like about 170 billion US dollars or something like that. So the past 3 years. And this is never in the history of the country getting investment of that quantum, that volume in that space of 3 years. So it is quite good for the government, because people have been saying that Malaysia has not been attractive investment. But this is approved investments. Approved investments. In other words, we need that to come, to invest, to bring in machineries, to import capital goods, that sort of thing. So that brings me to another level. Approval is one thing, but getting them implemented is another. So politically, people have been questioning Malaysia. Yes, you approve a lot, but how many have come? So the question is how to implement. This is where we're talking about need to be, to be expedited, and this brings us the challenge. The challenge means, for example, how to get the land, because in Malaysia, land is a state matter, Chairman. Land is a state matter, and all the 13 states have got revenue from the land. Land rent, land premium, that sort of thing. So they are very guarded, if I may use the word, to easily approve land. So that's number one. The challenge is to get the land, number one. Number two is the challenge to get utilities. Utilities, because energy in particular, the last paid investments coming largely demand a lot of energy. The data center in particular, literally. Would supply of energy, because they want to heat up and they want to cool the system to maintain the data. A lot of data coming to Johor in particular, they need data. And energy is largely produced by our National Energy Corporation, which is a monopoly, number one.
So it's difficult and difficult for them to be, and also not a monopoly, it's also regulated at the same time. They distribute the energy. They also decide what sort of energy, according to be given to the industry. So you get that problem, you see. The high energy intensive want to come to the country, be difficult to get energy because it got to be run together with the program planning, state planning processes of the energy corporation. So that is another area you need to reduce energy. Telecom shouldn't be any problem. Broadband is not a problem much anymore. We'll think about 5G, so it's okay. But the third element is a challenge from the local government. When you want to locate industrial estates, then local government must be there. And local governments are not strong government in terms of financial position. So, they need a lot of support from the federal government. So local government is a problem. And industrial estates, what we do in MIDA is to rank them. The highest level got industrial park. Not only they get all the facilities, but they got very nice kind of like a San Francisco alley kind of very park around. That sort of thing, greenery, very nice. Even a golf course, some land golf course for the seniors management to enjoy it. There's the highest level, and a few companies like YTL and MMC are trying to develop to then. Below the other category is normal industrial estates. This way, I think the small one, 30, 40 hectares kind of thing, they need a lot of facilities. This one may not have the quality of what I saw of industrial parks. So you have the challenge of the land, challenge the utilities, challenge of industrial estate management, and this sort of thing. So with all these things, with all experiences, the Prime Minister lately decided that all these things given to MIDA now. Not only you go around to welcome investment, to promote investment, you got to help in coordinating these activities. So this is where the stage of this problem now. So in summary, you can see that the one-stop center is quite significant because of the COVID-19. And then we establish a unit in MIDA now, 7th floor, where all where all the agents are there and they can decide. Only when policymakers they cannot, they refer to headquarters. 2, and then to implement forward all the approved investment, the challenge of the state of land, state challenge of utilities, challenge of local government. I stop there. Thank you. Thank you, Mr. Chairman. Thank you so much ครับ Thank you so much Dr. Sulaiman ถ้าผมจะสรุปในเบื้องต้นนะครับผมว่าเราได้เห็นในเรื่องของความยืดหยุ่นและกันในการทำงานของหน่วยงานภาครัฐนะครับเพื่อความยืดหยุ่นมันนำไปสู่เรื่องของนวัตกรรมอย่างเช่นกรณีของหน่วยงานของดร. สุไลมานที่บอกว่าเราต้องการจะส่งเสริมเรื่องการลงทุนแต่ว่าช่วงโควิดจะทำยังไงก็เปิดออฟฟิศชั่วคราวที่สนามบินเป็นต้นนะครับเพราะว่าเขาเดินทางเข้าประเทศไม่ได้ใช่ไหมฮะเราปิดประเทศอยู่ตอนนั้นก็ต้องพยายามอำนวยความสะดวกก็คือมาอยู่ที่สนามบินเนี่ยมันก็สามารถที่จะลดความกังวลในเรื่องของการเผยแพร่โรคระบาดนะครับอันนี้เป็นส่วนที่มีประโยชน์นะครับนี่คือการถอดบทเรียนจากโควิด-19 นะครับเพราะว่าเรายังไม่ค่อยถอดบทเรียนตอนนี้ทุกคนก็ลืมหมดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการถอดบทเรียนกลับมาเป็นสิ่งที่เราปรับปรุงในเรื่องของการให้บริการเนี่ยผมว่าจะมีประโยชน์มากๆอันนี้เป็นบทเรียนที่เราเรียนรู้ได้จากประเทศมาเลเซียส่วนที่2ที่มีความคล้ายคลึงกับบ้านเราก็จะในเรื่องของนะครับที่ดินการลงทุนนี่ไงต้องใช้ที่ดินใช่ไหมฮะเพราะว่าโดยเฉพาะยิ่งการลงทุนในอุตสาหกรรมซึ่งบ้านประเทศไทยยังมีการส่งเสริมเช่นรถยนต์ไฟฟ้าพวกนี้ยังต้องใช้พื้นที่อยู่นะครับในเรื่องของพลังงานซึ่งเราก็รู้ว่าการเก็บข้อมูลต่างๆตอนนี้ใช้พลังงานเยอะนะครับข้อมูลที่ใส่ไปในไลน์หรือข้อมูลที่ใส่ในต่างๆเนี่ยพวกนี้ต้องมีการเก็บเนี่ยอันนี้ต้องใช้พลังงานเยอะนะครับในเรื่องของภาษีถึงแม้ว่าของมาเลเซียประสบการณ์เขาอาจจะต่างประเทศไทยก็คือเรื่องของคนเพราะบ้านเราคนมีปัญหาของเขาไม่ได้กล่าวถึงเรื่องบุคลากรใช่ไหมฮะของบ้านเราเนี่ยแรงงานมีปัญหาทำให้เมื่อกี้นะครับท่านอาจารย์ธงทองและท่านผู้แทนที่มาจาก BOI นะครับก็บอกเราว่าเรื่องของ work permit กับ visa ซึ่งอันเนี้ยเขาไม่ได้กล่าวถึงแต่ว่าก็เป็นการเปรียบเทียบให้เห็นถึงความท้าทายซึ่งอาจจะเหมือนกันในบางส่วนและต่างกันในบางส่วนนะครับผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้ก็คือจะมีประโยชน์สำหรับหน่วยงานภาครัฐเพราะว่าสุดท้ายแล้วเขาก็จะคิดเหมือนกันก็คือถ้าคน1คนมาต้องการอะไรและต้องเกี่ยวข้องกับอะไรนะความเดือดร้อนของเขาความต้องการของเขามีอะไรนะนี่คือสิ่งที่เราต้องเริ่มเป็นโจทย์ในการแก้ปัญหาการให้การบริการซึ่งเราจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งอินโดนีเซียทั้งมาเลเซียก็จะมีความคล้ายคลึงกับ BOI ของประเทศไทยนะครับOkay, so I think this is a quick summary. So I think I would like to move to the third panelist, and we have Mr.
Ang Diamond, officer from the Institute of State Organizational Science, Ministry of Home Affairs, Vietnam. And you said เขาจะขอ Okay. Good morning, ladies and gentlemen, distinguished guests. My name is Mayang Zui. I'm currently working in the Institute of State Organizational Sciences, Ministry of Home Affairs of Vietnam. Today, I am honored to be here to learn and to share experiences on the establishment and operating of the one-stop shop model in Vietnam. And today I would like to share with you the experiments of the we so-called is the Vietnam National Public Services Portal. We call this because it's at the national level, and it combined all of the website, web portals, and database system of Vietnamese public agency in one portal. So, what is the Vietnamese National Public Services Portal? This is a web portal operating based on real-time activities of all public administrative services processes in Vietnam. The portal has operated since 2019, and it currently serves more than 6,500 administrative services and daily serves more than 106,000 online applications and 50,000 online payment transactions. This is the report from the government office in 2023. All public agency website, this is the user interface of the portal. All public agency website, web portals, database system in Vietnam are connected to the portal and share the data, share the common data for the interlinked purpose and for the convenience of citizens and enterprises. I will talk about this more on later stage. And this is like since the last 2 decades, the government of Vietnam has issued many legal regulations regarding public administrative reform, policy on one-stop shop model, interlinked one-stop shop, and recently policy on online public service delivery, online one-stop shop model, and towards the ASEAN one-stop shop mechanism. In the early age, does have the pointer here? Yeah. In the early age of the public administrative reforms in Vietnam, it happens a long time ago. But this is the first of the initiation of the one-stop shop. That was the government of Vietnam. We enacted a resolution. It's number 38. This is like a foundation of a one-stop shop in Vietnam, and follow up to the regulation. In 1 year later, there is a few one-stop shop units and one seal model was established. But however, it just established in several localities only. It is not in the whole country because this is like a pilot program during that time. Later on, in the first phase of public administrative reform from 2000 to 2010, during 2 years, 2004 and 2005, we officially established one-stop shop units in all levels of government in Vietnam, including center to the local. 2 years later, the Prime Minister enacted the decision number 93.
This is like a breaking through. This is like a breaking through. It was seen as a breaking through in reform administrative procedures. It played as an important role in tackling obstacles and reducing complexity for the citizens. However, it takes quite a long time. It is about 8 years later. We enacted a new policy for it, and this is to replace the last one in 2007. It regulated more specific of the one-stop shop and interlinked one-stop shop mechanism. 3 years later, the government of Vietnam issued the Decree 61. The Decree 61. This is like to handle. This is also the foundation of the establishment of National Public Services Portal in Vietnam. Recently, the policy on one-stop shop interlinked models has been issued under the decree number 107. It is the latest decree is also to amend the previous one in 2018 and bring more conveniences to citizen and business. I would like to explain it a little bit why it takes about 2 years. This is also the foundation of the foundation year of the portal. However, COVID happened, and we experienced a lot of complaints from the citizen, and also the difficulties and obstacle of the enterprise that they have faced. That's why we have learned, we have listened from the audiences. So we try to cope with the new situation and bring the new policy, which is more convenient for everyone to access to the information. So to read and to see the instruction, how to submit on document to online system, and how to receive the result either online or at home by delivery services. So after 2 years of implementation, from December 2019 to October 2021, the portal has connected and integrated with 150 information workstation and database of public agency and organizations. 100% of public service portals, electronic on one-stop shop at the ministerial and provincial level. It is including 15 banks. Why we do integrate 15 banks in here? Because it will help us for the online payment. So it's easier for them. So they can make online and they just stay at home without walking out to the authorities. No, and they just wait for the result. However, it takes quite a bit. And during that time, the portal has nearly 1.1 million of user accounts, and this is like the active account. They're not dead; they're working. But that time, they're comparing to the population of Vietnam. At that time, it was about 95 million. But comparing to this is like a huge difference from the initiation. Active account, including citizen and enterprises. And we also have the statistic of 273 plus million visits, including finding information and performing the services. And later on, we have the result of 3.7 plus million cases of successful performing services. 2 years later, it comes to the result like this. The number of services is stays still. We just reduce a little bit, but we have 2+ billion visits. This is we cannot believe this, but it happens. It happens, and this is based on the report from the government office. And comparing to the 2022, it increased
a very high records for the online payment transaction as well as the administrative records synchronization, and daily serve 106,000 plus online application and 50,000 plus online payment transaction. So it getting gradually to getting more and more attract the people to believe and to process the process their administrative works online. And now the policy we put all efforts to encourage people, encourage all the citizens to use and to access to the portal because it's easier for them. For example, for the senior or elderly, we also send some staffs to guide for them at home. However, it is very difficult for them to acquire a new knowledge of the IT skills. But we also support them to make it happen easier. This is the screenshot. We also have the system of the monitoring and supervising online for all the citizens who are really curious to know what happened in the national portal. It is like we can check it here. This is like the map of Vietnam. Yeah. Thank you. Yeah, and in here this is the map of Thailand. Of course, Vietnam is here. We are very close. Vietnam has about 63 provinces, and we also update real time of the statistics and also of the satisfaction of the citizen and as well as the enterprise satisfaction to this chart. It shows in each province that how many percent of the public administrative procedures has been processed. The green means it's okay. The red means it's not really okay. And so, well, we can see it is a real time in here. And anyone can access to the national portal in Vietnam to see, even you are in abroad. And if you are curious to know, however, it is still in Vietnamese. It's not in English because this tends to serve the Vietnamese citizen. Yeah. Yeah, and the future targets of the portals, that the operating model of the National Public Service Portal is serving citizens and enterprises as the center. Therefore, in the future, Vietnam shall focusing on implementing groups of online public services that are interlinked among public agency and organizations, which serving a large portion of clients and frequencies, promoting the removal of bottleneck. I need to mention about the bottleneck. The bottleneck is here. This is the bottleneck. This is because when we track the real time, it requires a high skill, a very advanced infrastructure of IT. It requires a lot of energy and efforts to build a really, how can I say, very strong information system to follow up all of the activities. As I mentioned before, it's about 106,000 plus daily service. So it requires a very high performance of the database system, and also as we also known as the servers. So it is the technical problem. That's the bottleneck that we need to overcome. Bottleneck removal, digitization, data cleaning. This is like we integrate. This is as the mission of the staff, of the officials who are in charge of the one-stop shop unit, and we also integrate
the responsibility and accountability of the head of agency who has the one-stop shop unit under their supervision. So we can assess, give them the assessment on the performance from that for their performance evaluation annually. So it is also, it means that they can get promoted or not by this. The next one is the enhancing publicity and transparency. I think this is the common problem that we all face, that we also need to publicity and transparency at all levels of digitization. And the last one is the strengthening the responsibility of the agency as I mentioned. And since the National Public Services Portal has officially opened and operated in 2019, along with the change of such mentioned policy, Vietnam have cooperated to serve the people of the basis of interlink mechanism and shared and connect database system. As the provision of law, web portals and website of public agency at the ministerial and provincial levels are able to integrate with the National Public Service Portal and national database of public administrative services, as well as the national database of citizens. It includes in here, each people has their individual accounts, or may I say it's a locker. It's the same. I think it's also similar to other system in other countries, but in different terms, probably in different terms. And we grant permissions, a lot of permission for citizens to cope, to process their wish to do without any interruptions. However, it still depends on the technical. Currently, how can I say about the collaboration across the various public agencies. We do not have the statistic of this, as well as none. We didn't have any specific study on this, because when implement a study or any kind of survey or any kind of investment about this, it is very difficult to implement. However, when I ask my colleagues in different public agency and who directly in charge of one-stop shop unit and in charge of across mission between public agencies in Vietnam, the answers that I have, that they are all satisfied, because it is much better than before, and their job getting done very quickly and easier than before. Thank you for listening. เดี๋ยวจะไปราวสองนะครับผมก็จะสรุปในเบื้องต้นก็เราได้เห็นทั้ง3ประเทศเนี่ยก็จะคล้ายๆกับประเทศไทยก็คือต้องอาศัยท็อปดาวน์นะครับของประเทศเวียดนามก็จะเป็นดีกรีลงมานะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าให้การบริการประชาชนเนี่ยก็จะต่างกับผู้ประกอบการเขามีสมาคมเช่นหอการค้าหรือมีสมาคมธนาคารประเทศไทยหรือไทยแบงเกอร์แอสโซเชชันพวกนี้เขาจับกลุ่มล็อบบี้ได้ใช่ไหมฮะกับประชาชนทั่วไปธรรมดาเนี่ยอันนี้จะลำบากนะด้วยเหตุนี้เนี่ยในบางครั้งหน่วยงานภาครัฐนะครับก็ต้องอาศัยความเป็นผู้นำแล้วก็เป็นท็อปดาวน์ลงมาอันนี้ผมว่าเป็นเรื่องปกติที่เราเห็นภาคเอกชนเขารวมกลุ่มกันได้แต่ประชาชนทั่วไปเนี่ยก็อาจจะรวมกลุ่มกันเหมือนกับนักธุรกิจอาจจะลำบากนะครับส่วนที่2ผมว่านี้เป็นไฮไลท์ที่เหมือนกับของประเทศมาเลเซียก็คือว่าโควิด -19 เนี่ยที่นะครับตัวแทนบอกว่า listen and learn ก็คือเรารับฟังแล้วเราต้องเรียนรู้ผมว่าโควิด -19 นี่มีประเด็นอะไรในหน่วยราชการของเราเนี่ยให้เราเรียนรู้ได้เยอะนะครับผมเองอยู่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีอะไรที่เราเรียนรู้ได้เยอะพฤติกรรมนักเรียนจิตวิทยาต่างๆนะครับในเรื่องของผลกระทบที่ตามมานะครับนอกจากนี้แล้วผมว่าสิ่งที่ไฮไลท์สำคัญมากๆของเขาก็คือว่าคนสูงวัยเองเขาก็ไม่ทิ้งนะฮะก็จะมีคนไปช่วยให้ความดูแลอำนวยความสะดวกนะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อกี้เราเห็นไปแล้วเป็น public dashboard นะครับในเรื่องการเอาไปใช้แล้วก็การหา bottleneck ก็คือในเรื่องของจุดคอขวดนะครับซึ่งสำนักงานกพรเองก็พยายามจะเน้นในเรื่องจุดคอขวดก็ถึงมีพรบอำนวยความสะดวกเกิดขึ้นนะครับก็ License Facilitation Act ที่เกิดขึ้นมาเพื่อต้องการหาจุดคอขวดและลดนะครับซึ่งก็
หน่วยงานภาครัฐส่วนใหญ่ที่ต้องผ่านการประเมินกับสำนักงานกพ.ก็จะเห็นว่าเรื่องของ bottleneck หรือจุดคอขวดก็จะเป็นจุดที่มีความสำคัญนะครับแต่ว่าบทเรียนจากของประเทศเวียดนามเนี่ยผมว่าเราเรียนรู้อะไรได้อีกเยอะนะครับ I just say all the good things okay about all the key lessons that we can learn so I think for the second round I think we have maybe a few minutes for each so that we might allow the audience to ask but I think I'm going to ask like one general questions and then would like to hear the feedback if somebody asks you, it's like Job Creation Act in Indonesia, or the what MIDA has done in Malaysia, or National Portal in Vietnam. What has been the biggest change in user experience or customer experience, whether it's citizen or whether it's a business operator? What type of experience have been changed as a result of this initiative? Just based on your thought and experience. I start with Lisa again. Thank you, Prof. Anggiti. Okay, thank you for the question. Yeah, you know that in the early implementation of our OSS system, basically it's not as smooth as we expect because we use IT system that maybe not well designed. So when the request is increasing, and then sometimes the service stop. So, however, our government is not ready to. I think that they don't have some risk mitigation. So when the system stop, whatever they do, for example, in the implementation of national single window in 2017, I think, and then because system is stopped, then somehow it makes containers in the port is very long queue. So I think it's when we implement the system like this, and my opinion is as IT expert, we have to have some risk mitigation, and then when the system is stopped, then we have another alternative to make sure that the business process still continue. This is very important lesson from our government. For now, everything seems okay. So and then our citizen is very happy because they don't need to come to every public agency when they need, for example, permit, license, and so forth. They just come to one place and everything already there. So they already have very happy, including also for the business services. They're also very easy. In the previous system, they have to come to many desks, and then right now they only need to submit one in the one single system, and then everything is okay. When the audit get approved, then they will get the license to operate the business. Because this is the lesson learned that we have. Oh, one more is about data silo. We also have very big problem with data silo because you know that each department they have their own data, which is actually is not have good quality. For example, we talk about citizen data, which is saved in many departments. Sometimes they have no inconsistent. So when you talk about one-stop services, mean that you need to integrate data from many departments that should be easy to integrate and easy to access. Then now we already have decree from president that require that we have to establish what we call as one data. Yeah, one data is as a backbone to have provide a better one-stop service for our citizen and also a business. Okay, that's all that I can. ก็ผมคิดว่าของเพอร์เซนิซานะครับก็ในเรื่องของประสบการณ์ที่ประชาชนหรือผู้ประกอบการได้รับเนี่ยประเด็นหลักๆที่ผมอยากจะไฮไลท์แทนเขาก็คือหนึ่งเนี่ยถ้าระบบดิจิทัลมันไม่ทำงานเนี่ยมันจะต้องมีให้ประชาชนหรือผู้ประกอบการเขามีทางเดินเขาต่อไปเรื่อยๆก็คือเรื่องของการต่อเนื่องในเรื่องการให้บริการนะครับเมื่อกี้ก็ได้กล่าวไปแล้วว่าถ้าเกิดระบบมันหยุดหรือระบบมันล่มการให้การบริการของรัฐจะหยุดด้วยหรือเปล่านะครับเพราะมันไม่ควรจะหยุดนะครับเพราะว่าเราทำให้การบริการและส่วนที่2ก็คือในเรื่องของข้อมูลซึ่งเมื่อกี้พูดถึง One Data
นะครับซึ่งผมว่าประเทศไทยเราก็มีความพยายามที่ว่าเลขที่บัตรประชาชนเนี่ยเราสามารถจะใช้ได้ทั้งหมดนะครับปัจจุบันเราเห็นในเรื่องการจ่ายภาษีเราก็ไม่ต้องเป็นตัวเลขผู้เสียภาษีเราใช้บัตรประชาชนแทนได้นะครับในอนาคตในเรื่องของหน่วยงานต่างๆที่สำนักงานกพพยายามสนับสนุนเช่นใบขับขี่นะครับหรือว่าตัวเลขต่างๆเนี่ยก็ไม่งั้นมันจำแล้วเหนื่อยครับ13หลักนะครับของบ้านเรานะครับเพราะว่าสมองเราก็บางครั้งไปไม่ถึงเหมือนกันก็ผมค่าในเรื่องของประสบการณ์ตรงนี้เราก็ได้เห็นของอินโดนีเซียนะครับ so maybe the second one okay Thank you. Thank you for letting me sharing in advance. Yeah. Well, how can I say? As what I mentioned, I deliver what I shared in the previous session that I mentioned about a lot of efforts and the effectiveness of the government to how to cope with the practical situation that the national portal service that has been established, and based on the real experiment of a customer. In my case, I think is the most important is the paperless. It's the paperless. People don't need to submit a real paper to the authority. We see the paper, the document that people submit to the portals as one of the legalized, because it already has the records of the database, and we can compare it very easily, and it cannot be faked, and it cannot be fraud. So it also requires the officials who's in charge in the one-stop shop unit has the skills, has the knowledge to identify which one is the authentic. That is the paperless. And the second benefit that bring to the citizen as well as the enterprises is about the speed of processing. It getting much faster than the paperwork about 10 years ago. You can imagine that 10 years ago, you need to queuing in a very long line at the authority headquarters just to submit 2 or 3 profiles to them, so they can provide to you an appointment. Just the initiation is an appointment letter that you can revisit and to handle the administrative procedure later. But now everything is done within nearly 1 week. And in my case, in my personal case, 2 years ago, my passport was expired. 5 years ago, if the citizen wants to issue a new passport, it takes about normally 2 weeks or 3 weeks, or sometimes it takes about few months, because it takes time to verify. It takes time to verify the identification of the people, that they really committed any crime or they really was born in here. But now, thanks to the shared database, we all know it in just a glance. In my case, 2 years, I need to renew. I need to reissue my passport, and I log into my account in the National Public Service Portal. I talk about a little bit technicals in here. It takes about 2 layers of the confirmation identification, 2 layers, security, 2 levels security confirmation, and by phone, by SMS, or even by the application that provided by the Ministry of Public Security, and they all secure that
by some technique solution that I don't know, but it is secured. When I submit all my documents in PDF file, it takes about 5 days, and 5 days until it counts from the date that I submit successfully and is accepted. 5 days later, they give me the answer. They give me the result that, okay, it's done. You can get it at the authority, either authority, or you can get it home. So I chose to get it at home by the post delivery service. And 3 days later, I got my passport. That is my experiences. Thank you for listening. ขอบคุณนะครับก็ผมคิดว่าเราได้เห็นแล้วนะฮะในเรื่องของประสบการณ์ของประเทศเวียดนามคือหนึ่งเป็น paperless แต่ว่าต้องยืนยันตัวตนซึ่งผมว่าหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราเปรียบเทียบประสบการณ์กับภาคเอกชนได้เช่นธนาคารเนี่ยการยืนยันตัวตนใช่ไหมฮะปัจจุบันเนี่ยจริงๆแล้วการยืนยันตัวตนมีความสำคัญเพื่อความปลอดภัยของการใช้ข้อมูลนะครับซึ่งผมว่าในหลายๆหน่วยงานเนี่ยก็มีการทำนะฮะแต่อาจจะไม่ได้เข้มข้นเท่ากับภาคเอกชนนะครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยถ้าเกิดอะไรขึ้นเขาต้องรับผิดชอบทั้งระบบอันนี้คือเป็นเรื่องของทางกฎหมายแต่ของภาครัฐเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เข้มข้นก็เพราะว่าเรายังไม่ได้ตระหนักในบางอย่างแต่ว่าผมว่าเรามีประสบการณ์เปรียบเทียบได้แล้วส่วนที่สองก็คือสิ่งที่เหมือนกับทางสำนักงานกพ.ได้เน้นมาตลอดก็คือหน่วยงานภาครัฐเนี่ยเราอยากจะประหยัดค่าธรรมเนียมให้เขาไม่ได้แต่สิ่งที่เราประหยัดได้กับภาคเอกชนคือเวลานะครับเราต้องเอาเวลาเป็นตัวตั้งนะครับนี่คือเป็นประสบการณ์ที่ impact จากสิ่งที่เขาได้ทำใน National Portal นะครับ Okay, the last one, Sir Dr. Sulaiman. Thank you. Thank you, Dr. Kongkiti. I just want to say that MIDA has reached a stage. It appears that MIDA is like a champion to the industries. Other than, in addition to promoting, facilitating, we also have what called track, section called track. Track is to trace the stage of application and implementation, particular implementation level, where it reaches the state government, the agencies, and that sort of thing. And what is the problem you're facing at that point of time? So we have a unit called track. So we have real time, what is position. So we assign each company, there is one officer dealing with it. So a person may have 2 or 3 companies in charge, he or she is in charge of, and then he or she will track the latest development online and call the respective counterpart in the various ministries and various departments and why there's a delay, what's happening. They may meet, they have not met or they're going to meet, so we know the real time. So this has facilitated a lot of implementation problems, and we can answer to the latest state at what level, next meeting or next week, something like that. So the industries feel that they feel comfortable rather that we champion their cause. We champion the cause, and then we know the real online, real-time position of the state application. I think that has assisted a lot. I think that is something that I wanted to share with you. In terms of database, Mr. Maizri is talking about, Nazir is talking about just now, that yes, we do have a problem. But we have digitized a lot of information. We have also digitized as well as digitization and digitalization of the economy is taking place. And two of my colleagues are here from Mampu, Malaysian Administrative Manpower. You have invited them so they can elaborate on other branches of the government. I want to speak only with respect to private investment. They are also my customers. They are dealing with that, so they know better. For example, the land administration, how much has been digitized, how much has been digitalized, that sort of thing. So then they are in a better position. So please get them to speak later. It's a problem. I'm not saying that it is easy, but incrementally we got to address that because in both state governments, they have their power authority too. So to interface between one administration to another is not that easy, especially when you go from the federal to the state and then to the district administration and the local government. So that kind of interfacing of data, sharing kind of thing is something, a challenge that in the course of the seminar, please not to invite them to say a few words. Thank you very much, Dr. Thank you again.
ขอบคุณมากครับดรสุไลมานก็ผมว่าประเด็นหลักๆเลยเนี่ยนะครับจะได้มีเวลาถามตอบข้างล่างอีกสักราวหนึ่งก็คือเรื่องของการที่นำเทคโนโลยีมาใช้เกิดเราเรียกว่า traceability ถ้านึกภาพไม่ออกก็เหมือนกับเราสั่งของเลยฮะหรือสั่งอาหารนะฮะเราอยากเห็น traceability นะครับประชาชนทั่วไปเราใช้บริการภาครัฐเราก็อยากเห็น traceability โดยเฉพาะยิ่งภาคธุรกิจนะครับที่เขามีการขอพวกไลเซนส์อะไรต่างๆผมว่านี่เป็นบทเรียนสำคัญเพราะว่าเราเป็นประชาชนเราสั่งอาหารสั่งของสั่งอะไรต่างๆเราก็อยากจะรู้ว่าของมันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับอันนี้ traceability เพราะว่ามันนำไปสู่ในเรื่องของ accountability ของภาครัฐด้วยนะครับผมว่านี้เป็นบทเรียนสำคัญที่เรามองข้ามไม่ได้นะครับแล้วยังเหลือเวลาอีกแป๊บหนึ่งก่อนจะทานอาหารกลางวันเนี่ยไม่ทราบจะมีคำถามจากออเดียนข้างล่างไหมครับว่ามีประเด็นนะครับจากท่านผู้เชี่ยวชาญทั้ง3ท่านเพราะว่ามีประสบการณ์จริงทำจริงๆทำวิจัยนะฮะผ่านตรงนี้มานะครับก็อยากจะเรียนถามว่าท่านมีประเด็นคำถามอะไรเป็นพิเศษนะครับจากข้างล่างมีไหมครับอยากจะฟังประสบการณ์เพราะว่าก็ทางกพรก็พยายามนะครับที่จะเอาเคสในประเทศด้วยและต่างประเทศด้วยถ้าต่างประเทศก็อาจจะมาลำบากนิดนึงอันนี้ต้องขอบคุณนะครับเพราะว่าเป็นช่วงรอมฎอนเนี่ยต้องยอมรับว่าจากประเทศมาเลเซียกับอินโดนีเซียเนี่ยถ้าเกิดเขาไม่รักประเทศไทยจริงก็คงไม่มานะครับก็ต้องยอมรับว่าผมก็อยากจะถือโอกาสเชิญทุกท่านในห้องนี้ถามนะครับมีไหมครับ โอเคคุณบ๊อบฟ็อกซ์นะครับคุณบ๊อบฟ็อกซ์ is my colleague from Joy Foreign Travel Commerce in Thailand. He has wide knowledge in the area of one-stop service. Yeah. I have vastly inferior knowledge to the experts on the panel. So very interesting experiences. I have a question for Tan Sri. Tan Sri, in your experience in Malaysia, what has been the potential impediments and the way of resolving issues about the ability to operate digital government? So, for example, you might have a law that talks about filing certain forms. It might require you to provide certain information. There may be restrictions on how government agencies can make decisions, for example. Can you just talk briefly about overcoming the paper-based impediments, if you like, in a digital world and how that was done in the Malaysian context? Thank you. That is a question. It's very difficult for me to answer. I was trying to have a discussion on investment, but I agree with you. The digitalization of the economy has not reached certain high level yet. That's why we have created a equivalent MIDA. It's called Malaysian Digital Economy Corporation, MDEC, to look into this matter. And the other thing is that we have also enhanced the public sector in terms of moving towards greater digitalization, especially between the federal, state, and the local and the district administration, that sort of thing. That is something that we have got to do. We talk about paperless economy sometime, but we still have use of paper. And that's all. We still have paper. I guess we need a lot of power from the top and to the state level to make sure that this thing is being implemented as fast as possible. Otherwise, we're frightened that maybe behind countries like Vietnam and Indonesia in this area. We shouldn't take that for granted. I have my colleagues here who can explain on the other dimensions of the public sector, like district administration, state administration. They're in a better position to explain to me in this area. From my side, MIDA, I mentioned about MIDA is a champion for investors. We follow you through every stage. We know it's a problem. We articulate that to the highest level committee investments are chaired by the Prime Minister and tell them this is the problem you're facing. These are the stage. So that part. Yet we have a state level. The state level, because they are different administration. Because it is elected government, they have their own government, they have their own law in the land. So federal government cannot just tell them do it and they must do. They don't. They may not want to do it or they may delay it. Now, it's still approval by the state government. It is a state government and also local government. Whatever it is a government. You cannot force upon them. Especially now with the political parties,
running different state government. So the extent of cooperation will be subjected to the extent that they want to cooperate. That's all. Thank you very much, Mr. Fox. I'll take up later to my colleagues in the Mampu. They will definitely be able to praise you on this latest. Thank you very much. มีคำถามเพิ่มเติมไหมครับ จากข้างล่างมีไหมครับ จากเพื่อนชาวต่างประเทศก็ได้นะครับ ที่มาจากประเทศเกาหลีใต้จากตัวแทนธนาคารโลกหรือใครก็ตามนะครับ โอเคถ้าอย่างนั้นก็หมดเวลาพอดี นะครับ I think it's time for lunch break. I know that it's difficult for both of you, but it's a lunch break for us, and then so we have a lunch break from 12 o'clock until 1:30, and then from 1:30 we have another, in my opinion, outstanding session coming up. Is look at the strategy of the one-stop service in terms of what's next. What has been the key takeaways from what we did and what we should be doing. So we have an expert, Bob Fox, is going to be joining us, sharing his tremendous experience, in one-stop services from the recipient, from many different roles and hats. And we also have two outstanding speakers, one from the Industrial Estate Authority of Thailand, which has to provide, excellent one-stop service in order to attract the investment. Like I said, we move from the approval and then we have to make it real. So Industrial Estate Authority of Thailand is the one agency that make it real after the Board of Investment approved that. And then so we have the second one is the Security Exchange Commission of Thailand, which is a key regulator. And then we also have to look at the one-stop service, even though we are regulating the markets. นะครับก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงบ่ายเรากลับมาอีกทีประมาณตอนบ่ายโมงครึ่งนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณพานัลิสต์ทุกท่านด้วยครับเชิญรับประทานอาหารกลางวันช่วยพูดภาษาอังกฤษบ้างว่าเราต้องไปละหมาดใช่ไหมที่นี่หรือว่าไปฝากด้วยนะให้สั่งอาหารผมก็ไปกินที่โน่นกำลังจะสั่งอาหารให้สั่งอาหารไปถามคนที่ชาได้ไหมว่าโอเคไหมวันนี้เราก็กินข้าวที่บอกขึ้นมาถามมานะแต่ฉากกันที่ข้างๆตามกล้องไว้ให้ด้วยจังเทพบอกว่าให้กระซิบบอกจังกล้องไม่ต้องกระซิบนะกันที่พูดได้เนี่ยลงมาย้ำแล้วแต่ก็มา
ใหม่ไอศกรีมไมโลเข้มข้นเพิ่มความอร่อย
There will be something like
the climate group, and he is a very instrumental and important part of the Joint Foreign Chamber of Commerce in Thailand นะครับคือ JFCCT เนี่ยในประเทศไทยถ้าเกิดเรามองเราก็จะมีหอการค้าไทยในหอการค้าไทยเนี่ยนะ Board of Trade ก็จะมี4 สาขา4 เสาหลักก็คือสภาหอการค้าไทยหรือ Thai Chamber of Commerce นะครับมีสภาอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับ Thai Federation Industry แล้วก็ส่วนที่3ก็คือสมาคมธนาคารไทย Thai Banker Association และอันที่4ก็คือ JFCCT นะครับจะเป็น4 เสาหลักในเรื่องของการนักลงทุนจากต่างประเทศที่มาในเมืองไทยนะครับ so คุณบ๊อบ please welcome to the chair so the second person the second speaker คุณพร้อมสุกลนรงค์กิจนะครับ he is in charge of the Investment Service Office Industrial Estate Authority of Thailand คือการนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยซึ่งอันนี้ก็จะมีความสำคัญเชิญคุณพร้อมครับแล้วก็ท่านสุดท้ายนะครับท่านที่3ก็คือคุณจอมขวัญพงศกุลนะครับอันนี้เป็นDeputy Secretary General นะครับจากกรต.นะครับ The Security and Exchange Commission of Thailand นะครับขอเรียนเชิญพันธมิตรทั้ง3ท่านนะครับเซสชันนี้จะท้าทายเพราะว่าต้องใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ so คุณบ๊อบ I think for the first round I think there will be maybe 5 minutes 5-10 minutes going to the first round โอเคก็ขอในราวแรกนะครับในช่วงแรกในคำถามในครั้งแรกเนี่ยก็จะเป็นประมาณ 5-10 นาทีนะครับแล้วก็คนแรกนี่ก็เชิญคุณบ๊อบฟ็อกซ์ so คุณบ๊อบI think that from the business operator perspective and I think you represent Joint Foreign Chamber of Commerce in Thailand definitely one-stop service has been positive and probably somewhat negative from time to time but hopefully mostly positive from your perspective and then you have expressed the concern that the panelists in the morning have mentioned whether it's about work permit visa a lot of regulatory restrictions but in your opinions what would be what we call the perfect situation you wish to see as a recipient of what we call the one-stop service ideal situation something that you can dream of and if we have to start big and I think you're the one who can explain about the dream okay so Kun Bob the floor is yours well thank you very much Dr. Kongkiti it's a great pleasure to be here I need to disclaim something immediately I am in no way the expert on one-stop centers I have in my IT and telecoms career built any number of contact centers and I have worked with one-stop centers and analyzed them and figured out what might be needed. To answer your question, I'm going to go through a short slide deck here and the question we'll attempt an answer in the last couple of slides. So if I can go forward with this, I'm not sure how to advance it. Here, yeah. I need to point it down here, I guess. Where's the receptor down there? Or yeah. Yep, here we go. So some of our experiences with contact center, one-stop centers here in Thailand. The most common one that we would interact with is the one-stop center for visa and work permit, which is different to OSOS, by the way, and this is administered through the Expat Services Division of BOI. So this is a very good way of, for these specific topics, keeping it in one stop, dealing with complex procedures in sometimes with large agencies. The second one I don't need to talk about. We've already heard the expert on this morning. What I will say is a little anecdotal story. In 2009, so some years ago, we hosted a lunch for the then Prime Minister Abhisit Vejjajiva, and we proposed to him, what about the idea of a one-stop center? And he said, why do you want to stop? Let's call it one stop, one start. Okay, that's what happened, and that's why it's OSOS, but you'll notice now it's one stop, one stop. Important is the start. Okay, long-term resident visa. So this is where the BOI acts as kind of the front end for interacting with other agencies. And this is a classic case where the reception point, the administration point say they do not have the legislative authority or skills
or capabilities of making the decisions on other people's credentials. So it has to be referred to another agency. So this has issues about it in terms of workflow, and I'm using that as an example. The BIS portal, which BOI has mentioned for resolution of issues, which covers 4 agencies. I have personally used that several times. Various licenses, which we've talked about, and the Indonesian experience as well. So let's think about what we're talking about here in terms of a one-stop center. It's a point of contact. It does not mean a single engagement in time. You may have multiple engagements. You may have to come back to get resolution of certain things. Very important concept, and it's a bit of jargon, but digitalization. Digitalization means going fully digital. Digitization is like the soft copy of the hard copy. So instead of submitting a paper based license, you scan it, you make a PDF, you send it in. But back office, there's somebody manually processing it. So that's kind of digitalization. And it's important to remember that that is not a step along the journey to digitalization. Common understanding of purposes amongst agencies. So compromises are needed or evolution away from older models. There was a rule that came in here some years ago that said, if a government department already has a document you've submitted, then the service user does not need to provide it again. Well, that didn't work because it took too long to find it in a manual world, in a manual and analog world back office. So it was easier for the service user to present the same document again. Workflow is really important. If it's online, and it has to be online, it has to be digital, single sign-on, meaning that you sign on once and then you get access to other agencies, and the idea of interoperability. Digital ID turns out to be very, very important. So how do you identify the service user? How are you going to do that? What is a single way where all agencies can identify the service user? Digital skills become very important. And then the question, how can this really be done without a high degree of digital government? How can you really do a one-stop center if it's all analog and all paper? So that's a question for us. The journey to digital government. Some years ago, there was a License Facilitation Act, and it had very good intent. It said that every agency had to document their processes. Objective was to get away from improper processes, get away from corrupt practices, all good, except that it was all based on the then processes, which were all paper. There is no point in documenting paper processes. So here's the process which we strongly recommend has to be got through, and this is what is going on now. And one is remove unwanted and unnecessary laws. You've heard Professor Tong Kong this morning talking about guillotine. So I'm going to go into a little bit of detail about that. And then we need process re-engineering on the stripped down version. We don't want to process re-engineer on the paper version. Process re-engineering to build the new procedures, not making the digital version of a paper-based process, but it's a new way of thinking digitally. So welcome, develop, workshop, and test and implement is the way to do that. We've heard of the Electronic Government Development Index, the EGDI. It's got 3 components. One of them is the Online Services Index. It's very hard to read, but on the right there, you will see that 45% is taken up by service provision. So obviously, a lot of this relies heavily on service provision. OECD best practices. So this comes from about 2020. It's quite long. I've just extracted a few things here. 2 overarching principles for one-stop shops form part of the broader administrative simplification strategies and be user-centered and based on life events. I think that this morning, Dr. Matsuda from the World Bank referred to life events, and that is something that is a theme in the OECD best practices. The legal framework, we have to adjust the legal framework to make it work. What we often find is that an agency has its own siloed or walled practices, and it will struggle without legislative change to really cooperate and be part of a one-stop center.
cooperation and coordination. So we need the strong relationships and permanent communication between the participating agencies. And a very important caveat from the OECD, one-stop shops have limits. They cannot fix redundant, unnecessary, or poorly understood or enforced laws. So you can't do your guillotine work by just creating a one-stop center. Okay. This is work we've done with Digital Government Development Agency, which has, in our view, a really good vision for digital government and how to get there, but it is a long journey. And this looks at an aspect of it, which is the Biz Portal, the Foreigner Portal, and the Citizen Portal. And as you can see, the Foreigner Portal, as at August last year, was in development, it still is. The Biz Portal is implemented and it's being used. Digital ID. This is a very complex set of issues because what's happened is government has grown up with different ways of identifying people throughout their different agencies. So there's not a single taxonomy to do this. And if you look at those jurisdictions that have figured this out, typically there is one single set of taxonomies where you cover citizens, entities, foreigners, and anyone else. So the question is, how do we get to that? As a simple thing like implementing prompt pay, equivalent in Malaysia is do it now, equivalent in Singapore is pay now. And trying to do this across border has meant that when you're dealing with entities, it's difficult because there's no single way of identifying the entity. And so what people tend to fall back on is a QR code. Unfortunately, the banks in Thailand are only partially supporting this. You would think it was simple. You would think that the Bank of Thailand governor's personal encouragement to all banks to support this would be enough, but it's not. So this just illustrates how difficult it is to get to a digital ID resolution. The one-stop center concept, fundamentally, as we said, it has to be digitalized, interoperability, and SSO, but are they really interconnected? We really need a change of mindset. Now, what do I mean by this? Let's take two examples, Singapore and Estonia, where you don't need to prove everything to the atom level. So here there's an immigration requirement with a form called TM30, which is about identifying foreigners who are using various residential facilities of various kinds. And it's up to the owner or head lessor of those facilities to report it under this form TM30. But under the process that was put in place, they had to prove it down to and trace through a lease back to the title deed, et cetera, et cetera, et cetera. So to do this one little form TM30, you had to go through this massive process of proving the last atom. Now, digital government is never going to work like that. You cannot build a digital government system where you're trying to prove to the last atom. So you do have to rely on the faith, good practices, and proper conduct. And quite frankly, and I'm surprised to be saying this, but one way around that is to increase the penalties and make it real. So if you give false information as part of digital government, you're going to get into trouble. You're going to pay for it. Something's going to happen to you. Otherwise, we have a system where we have to build it to serve the 0.5% of people who do the wrong thing, rather than catering for the 99.5% of people who don't do the wrong thing. And this is a very, very important thing in terms of cost of these systems. And absolutely, we need to move away from analog world and analog thinking. It is not the digital version of the analog process. It is the reprocessed, re-engineered model that we're talking about. Just to pick up on the work we've done on regulatory inflation, what this looks at is something like 15,000 types of instruments and enforceable laws and regulations. But as the TDRI notes,
if you add in all the subordinate laws and orders, etc., it could come to 100,000. And so for a long time, this has been an issue to try to resolve these. We're not there yet. And Thailand still faces unfriendly regulations on service business, and we're still not ranking very well in terms of these issues. So the result of generation, and I'll just quickly explain this first. What does fast track mean when we're talking about reforming laws? It means a funded guillotine unit by whatever name with a budget and support staff. It means a permanent law reform commission which takes on references continually to address and enhance them, political will, and a database of all laws and regulations. So in the development of fast track reform, we're into the third generation now. The first generation, 2017 through 19, it was funded. It had a professional platform. There was a staff of 50, and it resulted in identifying some 1,092 issues. Second generation, political will is going out of this, but it was re-established with 9 subcommittees, including a guillotine subcommittee. Unfortunately, that did not make a lot of progress. It simply didn't have the resources. We are now into the third generation, as we've heard this morning from Dr. Tong Tong. And so let's hope that this is not currently a fast track model, but let's hope that the right kind of political will, the right kind of private and public sector support and budget can be brought to bear on this. So I'm just going to quickly go back to, this is the result of the second generation, where of 1,092, only about 10% were dealt with. Now I'm going to come to the final, just one example here, which is Service New South Wales. So this is always surprising because the New South Wales government in Australia is not known as an efficient public administrator. However, surprisingly, they put this thing together called Service New South Wales, and it works extremely well. Why does it work? So I actually interviewed some people about this, and I've used it myself. It is interoperable with other agencies, pretty well all New South Wales government agencies, single sign-on, very good ICT support, speedy phone contact for guidance. But most importantly, they hired a large number of young, tech-savvy, resolution-oriented people and trained them to find solutions where urgency was a driver. You can avoid a personal visit unless required for the specific need or for resolution. So, coming to your question, the ideal situation. Paper and paper-based processes are not the basis or standard for anything in good one-stop service. Fast-track regulatory reform is really needed in order to get to the point where we can have that interoperability. Process re-engineering is part of that. Build processes around digital government, interoperability, single sign-on. And we have to get away from legal turf and walled gardens amongst agencies. This is about interoperability and cooperation and changing your current rules. We have to obsess about making it work online. In-person should only be for essentials, where you have to go and pick up a physical document or something, or to resolve an issue. You need resolution-oriented staff. Self-help should be made very easy, and there has to be a support desk where you can actually speak to a person. How many of us get so frustrated with an AI bot that has prematurely launched and makes it worse? So to answer your question, Dr. Kongkiti, there's 2 slides there on the ideal situation. Thank you for bearing with me, and I look forward to hearing from greater minds than mine. Thank you very much. Thank you very much คุณบ๊อบครับ excellent overview นะครับก็ผมขอสรุปนะฮะว่าจริงๆที่เชื่อมโยงกับการจัดสัมมนาในหลายๆครั้งที่ผ่านมาอันแรกก็คือคำว่า public employment ซึ่งอันนี้ OECD เนี่ยเน้นมาตลอดนะครับเรื่องของ human capacity ของหน่วยงานภาครัฐนะครับอันนี้เนี่ยกลายเป็นหัวใจที่มีความสำคัญเพราะว่ามันไม่ใช่เป็นแค่ปริญญาแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคุณบอกก็บอกแล้วว่าต้องแก้ปัญหาให้ได้นะครับคือไม่ใช่ว่าเพื่อพิจารณาต่อไปเรื่อยๆคงไม่ใช่นะครับแต่ว่าหรือเพื่อโปรดพิจารณาหรืออะไรต่างๆบางครั้งเราต้องเป็นคนอยู่ที่การแก้ปัญหาคีย์เวิร์ดที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือคำว่า interoperability นะครับมี3คำอยู่ในคำนี้คือ interoperation และบวก ability นะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นมันก็ต้องวกกลับมาที่การออกแบบนะครับก็ผมก็จะ
ขอสรุปไว้ในเบื้องต้นนะครับก็ขอไปท่าน panelist ท่านที่2นะครับก็คือคุณพร้อมนะครับจากIndustrial Asset Authority of Thailand นะครับคือการนิคมอุตสาหกรรมประเทศไทยซึ่งผมก็เคยมีโอกาสได้ไปสัมผัสตรงที่มักกะสันตอนนั้นช่วย Eastern Seaboard อยู่นะครับก็อันนี้ผมคิดว่าเป็นหน่วยงานที่เริ่มต้นที่ทำให้ประเทศไทยเนี่ยมีการก้าวข้ามกลายเป็น Industrial Economy ได้นะครับอันนี้เป็นหน่วยงานที่มี contribution ให้กับประเทศอย่างเห็นได้ชัดนะครับก็ขอเชิญคุณพร้อมครับคำถามก็คล้ายๆคุณบ๊อบแต่คราวนี้เป็น Service Provider แล้วนะครับว่า Service Provider จริงๆเนี่ยideal คือสถานการณ์ที่มันดีที่สุดของ One Stop Service จริงๆแล้วคืออะไรในฐานะคนให้บริการไม่ใช่เป็นผู้รับบริการ All right, so good afternoon, ladies and gentlemen. My name is from Industrial Asset Authority of Thailand. So first of all, I would like to thank you for such an insightful question. So regarding as industrial asset or industrial asset, we are the service provider here, and also from the slide here, you can see that we do involve with a lot of external public services. So for more like information before we talk about what is the ideal in our opinion of the public service provider, I'd like to giving you more information about what we so call ourselves as a one-stop service right now. So as you can see from the here as a customer's journey map here, our customer journey starting from when they arrive to the Thailand at the airport, we do have some kind of IAT fast track VIP lane. So we just try to make sure that they just came out from the airport really fast, right? So after that, they have to go to another external government office, which is the DBD, to get the first, I would say, registration form, which we call DBD licenses, to register their company in our Thailand system. And also after we do have some kind of internal process, such as buying or renting some kinds of lands to, I would say our customer mostly are mainly in the factories, investor that they fly to Thailand and invest some kind of big amount of budget to build up their own factory in here. So our service providing here is there is a lots of involving with the foreigner paperwork, such as the visa, work permit, as you well know, land certification, EIA and such, and also the construction certificate, building certificate, which all of these licensing we have done it in-house and approving in-house too. Moving on to the installation, this is also in-house process that they have to, that's by law, they're required to have all of this licensing before they're starting their own like factories. And after that, we do involve with another external parties, which is the custom department, to in order to running some kind of import-export certificate, or what we call in Thai as the shipping record. So to elaborate more about what is ideal of our service, one-stop service, I would say currently, which is our currently project that we have been working on since like around like 5 to 6 years already. So what we do here is that in order to provide some kinds of perfect or ideal one-stop service, we do create some system that we call EPP, which is the online platform. Mostly our self-service, or I would say self-help system. What is the key here of doing this kind of platform, online platform, is that we're trying to create just one platform that offer all of the licensing that involve with that or I would say necessary in terms of to conduct the business in Thailand, which include some of in-house licensing that we offer by our own, and also external licensings. And also what we're doing here is that we're starting from the scratch. We do address all of the stakeholders and all of the process that need to be done to conduct some business in Thailand. We list all of it and we draw the line in order to streamline all of the process, in order to flow everything, in order to make it easy, and also
After that, we also input a lots. I would say we invest in a large amount of budget in terms of to implement kind of an advanced technology for in order to aim to get some kinds of ease of doing business here. For example, as you can see, if we talking about trying to if we're talking about foreigner investment that investor that trying to get some kinds of licensing in Thailand, whatever which licensing is, there is like 2 or 3 concerns that pop up in their mind, right? So first of all is language barrier. Second one is some kind of, as we even me myself as a Thai, we are local people here, right? One of the key point that when we think about licensing in Thailand is that there is such a lot of effort to fill in the forms and kind of regulation stuff, and which really complicate. And imagine yourself as the foreigner that doesn't like have some kind of this knowledge before, right? So it's quite hard. So what are we doing here? Yes, sure, we have to comply with other department laws, such as, for example, like visa work permit. There is some kind of I would say protocol or regulation that needs to be followed, right? Since that is their authority to issue this kind of visa. So what we're doing here is just we take that form or whatever that should be filled, and we put it up, and then we try to make it as easy as possible. For the solution that we found very useful is that we do implement in some kinds of AI technologies and OCR. What this technology doing is that they just fill all of the form that requires to be formed by the system itself. So I would say our system currently that we aiming for to get it to achieving is that we're trying to get some kind of what we call hands-free system. So foreigner doesn't have any concern to just fill the form. They just press, they just extract all of the documents. For example, like their passport, their certificate and all stuff in the system, and the AI itself will scan and fill it for you what is necessary to fill. This is what we're doing now. So for this kind of online platform, we aim to be kind of what we call user-friendly government online platform, which trying to enabling the hassle-free access to all type of licensing without feeling or without office visits. So it's 100% 24/7 online, all of that. However, to answer the question, this is what IAT view as the ideal one-stop service. However, in the real world, thing doesn't like that easy, right? There is some kind of I would say obstacle that prevent us to reach that point. So we also trying to solve this kind of. For example, the main problem that we face here is that some kind of external department doesn't like ready to accept this kind of system. They still have some kind of technical terms that they still have to strict with the traditional way. So what we hear, so from that kind of effect, it's creates some kind of effect that our customer actually call us, yeah, your one-stop service is stop at you and then start with another one. So it's not like 100% one-stop service anymore. So what we trying to solve in this case, so that we create a new business unit, or I would say business model, which is another firm, which will provide kind of like personalized assistant, or what we call them butler. So the point of butler here is that we provide one very enlightened person to be just one single point of contact for the companies themselves. And this kind of person will take them to anywhere that they need to do some license on the office, and also help them to fill all of the form online in the system if they doesn't comfort to fill in it. So here is the key takeaway from our butler services, which is we're trying to navigating licensing procedure in Thailand, ensuring a seamless and trustworthy investment experience. So all in all, I would say we're trying to be some kind of effortless solutions here. And
in order to provide some kind of ease of doing business in Thailand to make sure that you can come here very easily and invest, and all of this really flow very good, and also to generate most of the value of the economic growth to our nations. And in the end, I would like to provide some kind of headlines that we position ourselves as a one-stop shop, which is we trying to be your one-stop destination of seamless service for all of licensing. And that's all for the Industrial Authority of Thailand. Thank you. ขอบคุณมากนะครับพร้อมก็ผมคิดว่าถ้าเราฟังดูเนี่ยเราจะเห็นเลยสไลด์แรกเลยเนี่ยผมว่านี่เป็นเครื่องมือที่สำคัญนะครับถ้าเกิดเราจะเริ่มต้นในเรื่อง one stop service ก็คือในเรื่องของ customer journey map นะครับผมว่านี่เป็นเครื่องมือซึ่งจริงแล้วเราควรจะมีการใช้กันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็ส่วนที่สองเนี่ยผมคิดว่าเราได้เห็นในเรื่องของความพยายามที่จะให้การบริการเนี่ยมีความสะดวกขึ้นก็คือในเรื่องของ butler service เมื่อกี้ถึงแม้ว่าจะมีต้องยอมรับก็เป็นอุปสรรคนะฮะอย่างที่ท่านณฐานะครับได้กล่าวมาในช่วงเช้าก็คือคำว่า vertical กับ horizontal integration นะครับเพราะว่าที่ผ่านมาใน vertical มันง่ายมากภายในหน่วยงานแต่พอข้ามหน่วยงานเนี่ยก็จะเหนื่อยก็ต้องมาหาวิธีนะครับเราเห็นตัวอย่างของประเทศมาเลเซียไมด้าเมื่อเช้านะครับว่าเขาก็พยายามที่จะมีคล้ายๆ butler service เหมือนกันเมื่อเช้าก็คือจะมีคนที่รับผิดชอบ tracking ได้อะไรพวกนี้นะครับอันนี้ของการนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีกิจกรรมคล้ายๆกันนะครับที่ว่าในเรื่องของการเป็น personalized service ผมว่าลักษณะพวกนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งซึ่งก็ต้องพยายามนะครับ I know คุณบ๊อบ in terms of you know the process improvement it might not be in the idealistic situation for the recipient because of lack of integration across different agency but I think vertical integration is you have to start from somewhere so vertical integration is a good start and I think this is something that Industrial Estate Authority of Thailand I think has done very well you know take you know the next step from the BOI and to the IEA so that we create the environment for the investor นะขอบคุณมากนะครับก็เดี๋ยวท่านต่อไปนะครับท่านต่อไปก็ผมขอเรียนเชิญนะครับคุณจอมขวัญคงสกุลนะครับคือตำแหน่งเขาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ Deputy Secretary General ของ Securities the Security and Exchange Commission of Thailand หรือกลต.นะครับต้องขอเชิญคุณจอมขวัญครับGood afternoon, everyone. Everybody speaking English, so I'm going to speak English as well, so that Rob, you can understand me, okay? Before answering your question, I think I got the same questions as Kun Prom. Actually, let me start with give you a short background of our organization. The SEC or the Security Exchange Commission is independent agency. We are the independent government agency. And our main duties is to, look after the capital market, we supervise and develop the capital market. And also we look after the financial services and the products in the market. So our stakeholders are quite diverse. We have so many people, including the investors, the market operators, and also who else are the one that need funding, like the IPO companies, something like that. So these are all our stakeholders, and we know that the digital technology is something that is very important, and it's shaped the business operations as well as our customers' behavior. So we try to integrate the digital technology into our policies and services. And we develop what's so-called the digital service roadmap to embark our digital transformation journey. So talking about the ideal service that I can, offer to our stakeholders, let me start with the first one. We call it one-stop service or stakeholder service portal. For this one, I'm thinking about if you are the securities broker company and you would like to submit something to the SEC or would like to contact SEC for certain matter, you come to our website and you don't know where to go. You got lost in the website. That's the very, the problem for our stakeholders because as I mentioned earlier that we have so many stakeholders. So what have we done so far is that we create some kind of single window so that everybody can access to all of the SEC services in one single window.
And ideally, it's more like once you register to our website, it will know who you are and it will navigate you to the right place. I mean, to the right page on the website, and it can, serve your needs and your challenge, just like Kun Prom talking about the butler service or something like that. So we have that kind of service. And this one, I think, is very useful for the, the stakeholders, because we can provide some kind of a user-centric regulatory environment for our stakeholders. That's for the first one. The second one is the e-licensing system. Normally, if you want to get the securities license, like to be a broker, dealer, or fund manager, you need a license, right? But SEC alone, we cannot grant you the license. We have to go to the Ministry of Finance. The Minister of Finance is the one who, sign the approval for you to get the license. So it's like we have to collaborate with the Ministry of Finance, and to do that and make it electronically, we have collaborated with other agencies like the OPDC, the G.P.R, the Office of Public Sector Development Commission, and also the DGA, the Digital Government Development Agency. This to leverage on the BIS portal that Rob already mentioned about, and we introduced our own e-licensing system. And for this system, the e-licensing one, it helped us improve our licensing approval services, because the BIS portal will act like a centralized platform for the minister to, electronically review and approve the license, the securities license. And this can show you the collaboration, you just mentioned about the interoperability, operation ability, right? 3 words, that's it, because we have vertical and horizontal collaboration among agency and also between SEC and the Ministry of Finance, which is vertical. That's the second one. The third one is the e-reporting system. I mentioned earlier about the pain of the business operator who would like to, submit the reporting to the SEC. And, there are so many reports and they have to submit it from time to time. And most of the time is a manual submission and also in a paper-based form. So we have to we have tried to leverage on the e-reporting system so that they can, conveniently submit the e-reporting to us. That's the third one. The fourth one would be the SEC Open Data Service. We have launched the SEC Open Data Service to serve as a, comprehensive data center that so that we can, promote everybody to use our data. And this open data service offers various information, including information about our, market operators and also the financial products under our supervision, like stocks, bonds, mutual funds, and also the digital assets. And the beauty of this service is that it's open access, meaning that everyone can, access this information for free. We have like students, teachers, professors, researchers, innovators, analysts, and everyone you can access for this information. And also data is in the machine readable format. So it's easy for you to just download and analyze it using the computer software. And also it says in the user-friendly presentation, it's very clear, it's very concise, and we have like statistical numbers, we have graphs, we have charts that very easy to understand to offer you. And most importantly is one-stop data hub, offering you a complete data set in one place. Thinking about if you want to, have information about the financial product issued by so many market operators, you can come here just one stop and you can get all those information at the one single place. You don't have to go to each market operator website one by one, but you can come here at the SEC portal, the SEC platform. And last but not least, we have what we call digital infrastructure, because in the past, I would say that the capital market involved like
lots of paperwork and also the manual process. And this make the capital market operation, I mean, from end to end, it's very slow, expensive, and also hard to track things. And, it's limit how we can supervise the market because we cannot see much of that because it's hiding somewhere. We want it to make it transparent enough for us to oversee the market and cheaper for our stakeholders to, to walk through the capital market journey. So to address that problem, the SEC, together with the Stock Exchange of Thailand and so many market operators, we work together to, establish the DIF, the digital infrastructure, to connect everyone to the digital process. And the first phase for this project starts with the bond approval and offering in primary market, and it covered end-to-end process of bond issuance, filing, the subscription, payment, and also delivery of the bond. And right now we have the pilot project. It is under SEC sandbox. And we expect that this new system, the digital infrastructure, can make capital market more efficient, reduce cost for everyone, and also make it transparent for the SEC to, oversee the market. And that's what we have done so far for our digital technology journey. Thank you. คุณจอมขวัญนะครับที่อธิบายเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นอีกมิติหนึ่งซึ่งต้องขอบคุณทางสำนักงานกพรนะครับว่าถ้าเกิดเราจะเข้าใจนักลงทุนเนี่ยคงไม่ใช่แค่การอำนวยความสะดวกการมาขอใบอนุญาตการลงทุนแต่เรื่องการระดมทุนเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่หลายคนมองข้ามนะครับวันนี้เราก็ได้เห็นความพยายามที่จะทำให้เป็นว่าเป็น complete service จริงๆนะครับไม่ใช่ว่าถือกระเป๋ามาเสร็จปรากฏว่าในนี้มันมีการขยายฐานการผลิตการระดมทุนอย่างต่อเนื่องคราวนี้จะทำยังไงต่อครับผมว่านี่ก็เป็นสิ่งที่ทำให้เราเห็นภาพต่อเนื่องอย่างสมบูรณ์แบบตั้งแต่ BOI ตอนเช้านะครับการนิคมอุตสาหกรรมและหลังจากนั้นก็ในเรื่องของ SCC หรือกรต.นะครับก็ผมคิดว่าในราวที่2นะครับในเรื่องของ second round I think we still have like 5 minutes each I think for the second round collaboration across agencies or across different operating units can be a challenge, right? And definitely, I hate to say this, but citizen or business operator normally don't have high expectation about public services. I mean, definitely, I don't wake up in the morning and then, I dream of going to the public agency to get services. It would be probably the last thing I would want to do, even though I'm a government officer working for the public university, but I don't wake up in the morning and say, I'm looking forward to go to the public agency, right? So what represent the minimum service, acceptable service, Kun Bob, from your perspective as a recipient? Just any type of service you can raise an example. What is a minimum service that regular person or business operator would expect from the public services? Thank you very much. I think the worst thing is having to go somewhere physically and not knowing how long it's going to take. Somebody earlier today talked of the example where you go to an agency and you wait there all day and they don't get to you, and then you have to go back the next day. I think in the example there were 200 staff that meant 400 man days. So these things are almost comical, almost absurd. It doesn't take a genius to figure out that that's a very bad thing to do to anyone. So, and it's a terrible drain on economic, output. So the minimal expectation is, number one, I don't actually want to go there at all. I want to do this online. Why can't I do it online? Okay, that's the first thing. The second thing is, if there's a valid reason and I do have to go there, or the agency's just not developed enough and I have to do it in person, then I want to get in and out of there in a reasonable time. I want to know exactly where to go. I want to know in advance what I need to bring along. And I want to have an expectation that in bringing the right things along that I've been told to bring along, the right information, that I can get out of there within a reasonable time. So it's not a very good answer to your question, but
It is an excellent answer. You know, so that's what I was saying. Okay. I think to sum up the word, think more like predictability, right? This is a minimum that we can expect from the public services. Give us some predictability. It can be bad, it can be not so good, but at least it's predictable. นะก็คือจริงๆผมว่าคือคำถามก็คือในฐานะของผู้รับบริการนะฮะความคาดหวังต่ำที่สุดเลยเนี่ยของผู้รับบริการคืออะไร เพราะคำถามแรกก็คือจุดที่ดีที่สุดใช่ไหมฮะพอจุดต่ำที่สุดคืออะไรคำถามแรกก็คือจำเป็นต้องไปหรือเปล่าที่คุณบ๊อบอธิบายสองก็คือถ้าจำเป็นต้องไปเนี่ยก็ขอให้ทราบเหตุผล ถ้าจำเป็นต้องไปแล้วใช้เวลานานเท่าไหร่ ต้องการอะไรบ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่ประชาชนคาดหวังที่จริงหน่วยงานภาครัฐเนี่ยในหลายครั้งที่เราจัดประชุมสัมมนาที่กพรเนี่ยข้อดีของภาครัฐก็คือความคาดหวังของประชาชนไม่ค่อยสูงนะครับไม่เหมือนกับภาคเอกชนถูกไหมฮะเอกชนเขาคาดหวังไปอย่างนี้เขาได้รับอะไรแต่ภาครัฐจริงๆแล้วความคาดหวังไม่ค่อยเยอะนะครับด้วยนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าความคาดหวังต่ำสุดคืออะไรถ้าสรุปเป็นคำอธิบายคำนึงคือคำว่า predictability ก็คืออย่างน้อยขอให้เดาออกเพราะว่าชีวิตภาคเอกชนเนี่ยเวลาสำคัญมากๆนะครับพอเวลาสำคัญมากๆเนี่ยความที่เราเดาออกเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เป็นหัวใจสำคัญในเรื่องของการดำเนินงานทางธุรกิจนะฮะ so I think I just say one predictability you know why you there and how long and so on is complicated นะครับก็เป็นคำถามคล้ายๆกันนะครับจากในมุมมองของอันนี้เป็นหน่วยงานภาครัฐที่ให้การบริการและกำกับดูแลนะครับเพราะกลต.จริงๆก็เป็น regulator ที่สำคัญนะครับและส่วนการนิคมอุตสาหกรรมก็กึ่งต้องเป็นทั้ง service provider และเป็น regulator ด้วยเพราะว่าเราต้องดูเรื่องความปลอดภัยในนิคมอุตสาหกรรมดูอะไรต่างๆถ้างั้นในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการจริงๆเนี่ยอย่างน้อยความมินิมัมจริงๆเนี่ยที่เราคิดว่าประชาชนต้องการเนี่ยมันคืออะไรครับในฐานะที่เราเป็นผู้ให้บริการขอบคุณครับ All right. So actually, as a citizen answering, I would say that my answer would be the same as Mr. Robert. I hate going to the government office actually. If I have to answer in the view of the kind of government officer, I would say the minimum requirement as a first is it should be have to have some kind of clear communication channels. One part of the thing that it's very hard in Thailand. This one I experienced by myself since as already mentioned that I partly working with the kind of butler. So most of the time I have to contact with a government office. So one thing that create a most frustration and confusion to the investor would be who to talk with actually and what to do, right? So there is a lot of channels here in Thailand that for example normally government officer will have telephone numbers, emails, line application as a chat, mainly use chat application for Thai people. The thing is, yes, they do provide some kinds of channels, but that is really like usable. Like if you ever have an experience to call hotlines of government, you would have to pray before make a phone call actually to find someone, I mean the actual person to talk with you, what to do, what to guide. And even they do pick up the call. They as a foreigner investor, they sometimes might have some kinds of I would say language barrier that could have some problem after that, right? So this is one first of the one kind of minimum requirements of being one-stop service. Another one is, I would say you have to, since one-stop service are all about, I would say the service, public service are all about doing some paperwork, doing some documents, right? So there is some kind of protocol, some kind of process, some kind of regulation that need to be done, need to be followed. So you have to, and to be honest, it's quite complicated. So what the second one is, you should have some kind of clear, or I would say transparency of regulations of the protocol, and make sure that it's be kind, like easier to use to the users. And the
Third would be responsive. Normally there is some as we know that as Professor already mentioned that the expectation of Thai citizens are quite low, right? But due to we know that normal it's just normal phenomenons of Thai government officer that they kind of slow, I would say. So there is some, but slow doesn't like the main problems. The problem is that we actually do some kinds of experimental, or I would say in depth of the research in our service. That there is two licensing. First one is the visa work permit, which actually very fast, I would say. Normally this kind of licensing of granting some kind of visa or permit in IAT office, we do grant within like 1 or 2 hours only, and after that we just bring the visa to the office of the immigrant office to work with the all of the paperwork that necessary, and this all of the process that from the beginning to the end that they get the visa shouldn't not take more than like 1 day or I would say a half day. This one is quite fast. However, we do have some kind of assumptions that if it is this fast, how about another licensing that can actually be fast? For example, like the land entitlement licensing, which have some kind of regulation, I would say complicated regulation needs to be done, needs to be followed. That licensing actually takes like 2 or 3 days, which I would say it doesn't that slow, but in the view of the foreigner investor, that's quite slow. So we do have think that this licensing might be cause our problem to some kind of overall of the process of our customer journeys, right? But actually, from our experience, we found that they didn't disappoint at all. Even we have some kind of 2 different licensing. That one, first one is very fast, while the second one is a bit slower. They're still happy to that situation, since we do provide the key thing is that we do provide some kind of an updates, or I would say the status of their what journey are there now right now, what procedure are we doing, how much or how long that it will take time. It won't take more than like 3 days, so they can plan their life easily, and they can as Mr. Robert mentioned about the predictability. Yes, that is very quite important part, and that I think this cover all of the answer. Thank ครับ you. ขอบคุณมากครับคุณพร้อมก็ผมคิดว่าเรื่องเวลาเนี่ยความคาดหวังอย่างน้อยก็คือเราต้องบริหารเวลาให้กับเขานะครับแล้วก็ช่องทางการสื่อสารนะครับเพราะว่าความสื่อสารมันก็นำไปสู่มีความแน่นอนนิดหนึ่งนะครับสร้างความแน่นอนดังนั้นก็เป็นคำถามที่อยากจะถามคุณจอมขวัญเช่นเดียวกันว่าในฐานะที่เป็นบทบาทกลต.ซึ่งจริงๆก็เป็นทั้ง regulator แล้วก็เป็น service provider แต่เป็นกึ่งๆที่ต้องทำหน้าที่กำกับดูแลเนี่ยไม่ทราบว่าความคาดหวังต่ำสุดในฐานะผู้ให้บริการไม่ใช่ผู้รับบริการนะครับในการมองกับผู้รับบริการนี่คืออะไรบ้างครับเชิญครับ Okay, actually, it's quite pretty the same as Kumplom. The first one, I think, because we want to be predictable, like you just mentioned, our notification, our legislation always, they always say something about the period of time that we going to, approve something or, products or services or granting license or whatsoever, whatever services that we have to offer to the stakeholders, we have the limit of time that we have to get it done before time. So that period of time stated in the regulation, so we have to follow that. If we cannot and something happen, whatever it is, we need to report. We need to, make it clear why we took such a long time to get things done, something like that. So the first one would be setting period of time in the law and regulation. And the second one is more like we make ourselves, the regulator, we have to make ourselves like traceable and responsive, because
sometimes when we got the time period for approving the products or the license or whatsoever, it took like 3 months or maybe 180 days to finish that. And maybe the stakeholders that would like to know their status, anything that we need more information or need more clarification, they are waiting for us. So maybe during the period of reviewing the application, we need to get back to the stakeholders and let them know what is their status, whether everything is okay or not okay, or we need something more. So this is the second one. We need to, responsive to our stakeholders. And the third one, which is very important, is we need to, deep listening to our stakeholders. This is very important because we have to, walk through their path. We have to understand their pain points and everything. Those initiatives that I mentioned earlier, the 5 initiatives, they came from how we listen to our stakeholders, what they want from us, and we make something like the collaborative environment for them to share their ideas, and also we co-design the solution together and come up with all those initiatives because we deep listen to our stakeholders. That's all for my point. Thank you. ขอบคุณมากนะครับผมคิดว่าถ้าจะสรุปผมขอสรุปเป็นภาษาอังกฤษนิดนึงก่อน I think we can the reason why I asked the second question because if you don't understand the minimum requirement it's difficult to design so you have to understand the minimum requirement before you can design anything because you cannot design for maximum but at least we can decide to meet the minimum requirements and that's why two-way communication through listening, deep listening, certainty or predictability, traceability and openness, those are the minimum expectation of people in general. So I think we have to look at one-stop service beginning from this requirement นะครับผมคิดว่าที่ถามในเรื่องของความคาดหวังต่ำสุดก็เพราะว่าเราจะทำเรื่อง one-stop service เรื่องการออกแบบเนี่ยเราต้องเข้าใจว่าความต่ำสุดมันคืออะไรก่อนนะครับถ้าเราไม่เข้าใจความต่ำสุดเนี่ยผมว่าออกแบบจะลำบากเพราะออกแบบให้ดีที่สุดเป็นไปไม่ได้แต่ออกแบบให้อย่างน้อยขั้นต่ำที่สุดเนี่ยมันพอทำได้นะครับถ้าเราสามารถที่จะมีทำทุกอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งก็ที่สรุปมาก็ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารทั้งสองทางว่าจะเป็นเรื่องของความการโดยการรับฟังด้วยแล้วก็มีเรื่องความแน่นอนความpredictability คือเดาออกแล้วกันเดาได้สืบค้นต่อได้ traceability แล้วก็เปิดเผยนะครับI think we still have maybe a few minutes from the audience. Any questions you would like to ask the panelists? We have 3 outstanding panelists from the private sector, from the also from the public sector, and within the public sector we have service provider and the regulators. จะมีถามคำถามจากข้างล่างไหมครับว่าจะมีประเด็นอะไรในเรื่องของว่าแล้วต่อไปอนาคตเนี่ยคำว่า one stop service เราจะทำอะไรบ้างอย่างน้อยเราได้เห็นเครื่องมือนะครับเราได้เห็นถึงการมองแล้วก็เราได้เห็นว่าเอกชนเขามองว่าจุดที่ดีที่สุดที่เขาอยากจะได้คืออะไรจุดต่ำสุดจริงๆคืออะไรนะครับแต่ว่ามีประเด็นอื่นนะครับเพราะว่าช่วงคนหลังจากนั้นเราจะมีช่วงที่3หลังจากพักเบรกก็คือเราจะได้เห็นมุมมองจากนะครับผู้แทนจากประเทศเกาหลีใต้ซึ่งอธิบายว่าแล้วการที่เรามองตรงนี้เสร็จขั้นตอนต่อไปรูปร่างหน้าตาของระบบภาครัฐจะเป็นยังไงนะครับมีคำถามไหมครับYou have the questions among the panelists because I know Kun Bob you wrote a few things you have any questions to ask Is that all right? Yeah. Thank you. Yep. So if you look at agencies in most economies and Thailand included which tend to be more service oriented and more willing to adapt and change very often in the financial services and investment area. And I think SEC is no exception. I've seen developments that SEC has done, and it's out there amongst the leaders in terms of change. I'd like to ask you the same question I asked earlier about problems you've faced with not being able to use digital forms of either things that have to be filed or processes that don't really support a digital manifestation. In other words, you're stuck with a piece of paper.
I think the main problem would be, because we have so many stakeholders. And if we talked about, if we talk about just the market operators, the securities market operators, there are so many, maybe over 100. And when we talk about digital, we need things more like standardization for, the process and the information. And, it is very big problem for us because they cannot agree on single standardization. Everybody have their own, own preference or whatsoever, and they cannot just, delete it, then they want it. But if we plus everyone requirement, it would be more like a big chunk of data, and it's not something's not necessary for us. So as an SEC, because we are the regulator, I think the hardest part is that we need to be the one who decide what to be included and what to be, deleted, something like that. And that caused us, fight with the our stakeholders, and they're not quite happy with us, because they need that information because blah blah blah. But maybe other players said that this is too much for them because it's a burden for them to provide such information, something like that. That's the main. I think that's the main problem I can think of right now. Thank you. I'm sorry, I'm going to do a little plug here because we've been working with one agency in particular in Thailand, the Digital Government Development Agency, and they have a monstrous task to help agencies like you to overcome this kind of problem. And I would say from a private sector perspective, we all need to support those efforts, because if we don't, and we don't work together, and we all have our own little opinion about the way it has to be done, we're never going to achieve a good digital government and a one-stop center. So DGA, Digital Government Development Agency. Thank you. Okay, I think it's time to conclude the panel. And again, I would like all of us to give a big applause for the panelists. Thank you, Kun Bob, Kun Prom, and Kun Jongpan for outstanding session. And I think the next will be the break. We will take a break for half an hour, and then we will come back at 3 o'clock. And then I think this is probably one of the most important session is what's next, in terms of from experience from South Korea, in terms of, what is next step from when we achieve the one-stop service, how we're going to move it forward. We see some basic information from here, but then I think South Korea is probably far more advanced than most country of most countries in Southeast Asia. So I think it's going to be very entertainment for us to listen to the South Korean experience. So we take about 25 minutes break, then we come back at 3 o'clock. ขอบคุณมากครับ
You think it's okay now in terms of 네. and the light is and the spotlight is not shining the first. It's not up, it's right. Okay, welcome to the one of the highlights of the seminar today and also tomorrow. I think this is a presentation by Ms. Park Kung-jo, Director, Bureau of Government Service Integration, Ministry of Interior and Safety, South Korea. She will be presenting the contents in regard to the strategic insight on advancing one-stop service innovation, a lesson from the Far East. So please give a warm applause to Ms. Park. Hello everyone, my name is Park Kyung-ju, Director of Command Portal Operation Team at the Korean Ministry of the Interior and Safety. Thank you for inviting us to the 12th ASEAN Conference, and I hope today's presentation will be helpful to you. It's my pleasure to give this presentation about Government 24, one-stop service platform, which is the representative Korea digital government policy. This is the order of my presentation. First, I will explain the background about establishment of Korean representative one-stop service government 24. Then I will introduce the major service of government 24 and the project currently being carried out. And lastly, I would like to share the ways of further development of government 24. Let's start. Koreans use PCs and mobile devices to access digital government services and apply for official documents anywhere for 24 hours and 365 days. And processing procedures are transparently disclosed, and the application results are informed online from one-stop service. As shown in this slide, citizens will visit offices in person or apply for a certificate of a government by using communication media such as phone and fax. Depending on civil service, it takes about 5 to 10 days to process. And if the application is incorrectly filled out or the required documents are not met, the applicant will be requested to supplement them. It will be difficult for office workers, disabled people, and the elderly to access the civil services in the government office due to time and space restrictions. To address this inconvenience, the Korean government has transformed from in-person processing into online processing. As you can see from the picture, Government 24 is accessible anytime, anywhere with a PC and mobile devices, and provides the civil services of the Korean government, and citizens can apply this service in one stop.
Government 24 is linked to system operated by central and local government. And there are 900 services that can be issued immediately online, and 370 services that can be applied online. The number of issuance and application continues to expand in accordance with the demand of civil services and national policies. The Government 24 system is managed and operated 24 hours and 365 days by the National Information Resources Service. In addition, various requests for improvement are being received in the course of service operation. And the Ministry of the Interior and Safety, our ministry, is reviewing the details of improvement and is continuously trying to improve the system for users to use the one-stop service smoothly. Government 24 has the main service as shown on the screen. First of all, there is an electronic civil service that covers all civil affairs in Korea. Through this service, citizens can print out the necessary document, or for services that cannot be printed, they can apply using the application function and receive the result online. Next, there are government services provided by central and local government to the people. Unlike civil services, government services are not based on all of laws own system. They provide necessary service to the public. Next, there is a subsidy 24 service that introduces the information of goods and services provided by central and local government to people based on certain requirements, such as the elderly and the disabled people. Finally, a policy information service that provides the government policy information, research report, and publication in one screen. From now on, I will explain the major service of Government 24. One of the major service of Government 24 is the electronic civil service based on the legal system. It allows users to directly print out documents issued by the government, or they can apply through PC and mobile devices for non-printable services. Government 24 approximately provide information on 5,000 civil services, and 1,100 of them are directly applied, reported, and issued. By providing diverse services, on average of 1.3 million people visit Government 24 per day, and 35 million civil services are processed every month. It serves as a representative one-stop civil service of Korea. In addition, if citizens visit a government office to process a civil service, they need to pay a fee. But when using the civil service online through Government 24, the fee is reduced or exempted. Also, for users who need to pay a fee, Government 24 provides various payment methods, such as credit cards and mobile phone payments. For making them,
to pay online conveniently. In this way, citizens can conveniently use civil service online in one stop. Next, I will introduce the public service provided by the government to support the convenience of the people. The first service is a lifetime care one-stop service. The lifetime one-stop service provides tailored service that allow individuals to receive guidance and apply for a series of services related to major life events, such as birth, marriage, and death, all at once through Government 24. Also, individuals can receive all services without the need to visit agencies through a single application. For example, it supported pregnant women to apply for various allowance and services after giving birth at once, such as railroad discount and support for childbirth items can be obtained through a single application. Currently, the Lifetime Care One-Stop Service provides 11 types of services, including pregnancy, childbirth, youth, support for the disabled people, retirement, life, and inheritance. 1 million people use the service annually. In particular, the Happy Birth service is highly activated, with 98% of pregnant women utilizing this service. We are continuously improving and expanding lifetime care one-stop service through youth demand surveys. Next, the My Life Information Service allows any Government 24 members to log in at once and check all the next life information, such as passport expiration date and driver's license renewal dates on a single screen. For example, when you access Government 24, My Life Information Service screen shows unpaid tax amount, paid of medical examination and vaccination, expected pension amount, etc. 69 types of personal life-related information are provided. Additionally, unpaid taxes, parking violation fines can be paid immediately at Government 24 after verification. About 20 million people are using this service, and we are continuously expanding it. Next, the Subsidy 24 service allows you and your family to confirm the benefits they can receive for the services provided by central and local governments. Through the verification of the member information provided by the applicant, they can receive guidance on eligibility for beneficiary services. It provides about 10,000 types of national local government benefit services through Subsidy 24. And users can apply directly online without visiting a government office. In addition, we provide a proactive service to the applicant by using text message or notification services. For example, when applicant reaches retirement age, Government 24 will inform them of expected pension amount automatically.
Our ministry is doing its best to proactively provide tailored service to the public in order to address blind spot in beneficiary services. The rest major service of the government 24 is policy information service. The public can check the 1 million policy information promoted by the government and receive related policy report and publications. Also, they can access organizational information and websites of central and local governments. They can check information on events promoted by local government nationwide. From now on, I will introduce the project that we are currently pursuing to the further advance Government 24. Our ministry currently pushing a project to upgrade and digitize Government 24 services, making them more mobile-centric and providing comprehensive, personalized services to individual lifestyles. To provide Government 24 service that the public can truly experience, we have been planning 4 years of mid-long-term development strategy from 2021 to 2024. The key initiatives include expanding demand-driven lifetime care one-stop service, providing personalized service based on use preference, and establishing a service delivery system based on mobile platform. Next, I will introduce lifetime care one-stop service, which is one of the main contents of the project. Lifetime care one-stop service refers to a service where the system from various ministries are linked or processed with a single application. In other words, services are being developed to reduce the burden on disabled people, the elderly, job seekers, and pregnant women who don't have to visit government offices. It aims to facilitate processing through a single service. We continue to discover new services and improve services in operation so that anyone in Korea can use this service. Another key feature of the project is the establishment of user-based customized service functions. This service analyzes user qualifications and status information to provide access to beneficiary services provided by the government and local authority on a single screen. Furthermore, through the personalized menu setting function, users can receive concentrated guidance on areas of interest within government promoted policies and can check various events being conducted by local authorities. Next, a key feature being developed through this project is the implementation of Government 24 tailored for mobile services. We will maximize the user convenience of Government 24
by optimizing the layout for mobile screens, reducing the steps required for civil services, and minimizing the input data that users need to fill in. Also, we'll make use of the characteristics of mobile devices, such as finding government offices near me to support the use of government 24 more effectively. Since 2000, Korea has provided the necessary service to the public online through the e-government roadmap project and has supported worker convenience for public officials. Korea is moving beyond e-government and digital government to digital platform government. The ultimate aim is to connect all data into a single platform and create the world's leading platform government by utilizing artificial intelligence, big data, and cloud. The core of digital platform government is Government 24. It is also establishing a future direction as a digital platform government. To achieve the implementation of a digital platform government, it's necessary to integrate government services operated by agencies and tasks into a single platform. Government 24, which I have explained so far, is unfortunately an integrated government portal service, but not a complete integrate government portal service. In other words, citizens have to access the individual system to apply for services not provided by Government 24, leading to issues such as duplication of data entry and lack of data sharing or transmission between systems. The improved system is the right picture, and it is what the Government 24 will aim for in the future. The Government 24 platform aims to integrate various government-operated services into a cloud-based platform and to provide the delivered data and services to businesses or individuals for convenient use. Government 24 plans to promote the following tasks with the aim of implementing one-site total service. Last year, we started BPR-ISP project to implement one-site total service. Through this project, we have designed the vision and target model of the next generation Government 24 and established a strategy for its implementation. Furthermore, we will plan to provide integrated service for the implementation of one-site total service. To modularize government-made service and open them up to the private sector. Lastly, we will design Government 24 on a cloud basis for efficient system management. Based on these results, we plan to build an integrated platform from this year. So far, I will introduce Government 24, the representative plan of Korea. It is relative that
we could not share many advantages of Government 24 due to the time limit. I hope the ASEAN Conference will find Government 24 to be a valuable tool in developing policies needed by the citizens. This is the end of my presentation. Thank you for your attention. Any question from the audience? Question? Hi, Tanes from OPDC. So we're just wondering how much involvement of the political leadership does it take to make this sort of achievement happen? 이 시스템 2017년부터 시작돼서 그 주도는 우리 우리 부가 했지만 뭐 대통령을 비롯해서 많은 굉장히 높은 레벨의 보고나 이런 것들이 많이 높은 레벨에서 많은 사람들이 이거를 이 프로젝트를 만들기 위해서 푸싱했고 예산은 정확히 모르겠는데 많은 돈이 투입돼. Yeah. This project started in 2017 in Korea, mainly by the Minister of Interior and Safety, but also previous presidents and many high-level politicians were involved in it. We do not know exactly the budget that were involved in here, but I hope that answered your question. Yes. So I get your point that the plan and implementation is being implemented by the MOIS, but I'm talking about the political involvement. Other than because what you're doing, it's actually go above and beyond the scope of responsibility of MOIS, but it's also involve other department or other government agencies. So I just wondering, like above the MOIS or the political view that help these sort of things achieve. 이게 우리 정부의 통합적이고 대표적인 서비스이기 때문에 여러 부처들이 관련돼 있고 여러 부처들의 데이터를 내놓아야 되기 때문에 그러니까 우리 대통령이나 이런 분들이 많이 푸시를 해서 그래야 만들 수 있다고 우리 부만의 힘으로는 안 된다. 그러니까 같이 윈윈할 수 있게 또 주고 우리 이게 굉장히 2천만이 쓰는 굉장히 큰 서비스이기 때문에 같이 참여하는 부처들도 자기네 서비스가 잘 이용되기 때문에 좀 쉽게 구현을 할 수 있어요. 협력을 끌어낼 수 있어요. The integration between the departments was not very hard to get, as it was one of our main goals as the government. Yeah, that was her response to the question. Thank you very much. Okay, second question. Okay, I'd like to know because you present payment service in government platforms. What's the publics in Korea feel about pay for the government service? This is negative or it's okay because it's convenient or something like that?
지금 이게 이제 PC랑 모바일이랑 같이 되고 있는데 모바일 이용자가 점점 많아지는 추세고 그러면서 바로 결제를 되기 때문에 오히려 좋아하는 이용자가 더 많다. 네. She says because like the users are increasing at a exponential speed, she says the response from the public is very positive, and that because it's very convenient to make these purchasements. Okay, so thank you very much. Okay, so let's give her a big applause one more time. Thank you very much, Mr. Thank you. Okay, so I'm colleague of Dr. Kongkiti. Okay, so I think today probably is that's it for today. So let me summarize what happened today. So today I would say we revisit the one-stop service, and we can say that it starts from a quite long period of time. Okay, we can start from the manual system that put everyone in one room. Okay, we call it one-stop service. And then technologies come along, okay, and we add, web service, those type of things, and continues. And then we see the barrier, technologies, law, regulation, attitude, okay, collaboration, okay. I think the one-stop service is still continue to evolve, okay, so has a lot of problems to solve, but actually I think it's a great promise as a government that I think every countries that participate today see the same thing, that we need to continue, to create a service that is very easy for the citizen. And we need everything. We need collaboration, most important thing. We need technologies, and we need the idea from publics. Okay, we can see a lot of panelists talk about when the government decides something, we sometimes not really listen to the citizen that much, or something like that. Okay, so thank you very much for everyone for participating for today. And tomorrow we have a workshop session that people can have a more discussion with our speaker, and then we do some exercise together. So thank you very much, and I hope to see everybody again tomorrow. Okay. Thank you. Don't forget to stamp your parking if you drive the car here.